Gam vangla a sing sing Pathen a koi. Hung thong hung ding ngah lel in ka gal do. San mang hi ham gam dai a. Khul sin nei chan. Lai di ka dam in ka lai ka hai thei poi. Le na, phat le ni kikhel song le. Lunglai a nang ngaimil ni um ponte. I von choi te nin sopa holin vai mo. Na sul nung khan kho hi o a ha nge e. San mang hi mai le ka chan hin kho hi kam cheng khat pe a tong kai sang lou va. I ding a khosin nei chan sin hita. Ka sang thim thei poi, ka he thim so poi. Bang ka kiholna hoilang hita. Lenkhom lai su nung gam dai chang so ta. Kol khom ba sing sung di tui bang tap ta. Chung thang van a ko kin ve khan kho hi. San mang hi mai le ka chan hin kho hi kam cheng khat pe a tong kai sang lou va. I ding a khosin nei chan sing hita. Ka sang thim thei poi, ka he thim so poi. Chumang pa lai tan chang hi mei ta nge. Thao lha se lou, set om nei, set ang koi. Na vang khosin dam noi a, so ta na tin. Chumang pan khoya ei to na vinte. San mang hi mai le ka chan hin kho hi kam cheng khat pe a tong kai sang lou va. I ding a khosin nei chan sing hita. Ka sang thim thei poi, ka he thim so poi. Gam vangla a sing sin ka sen a koi. Thong hung ding ngah lel in ka gal do. San mang hi ham gam dai a. Khosin nei chan. Lailip ka dam in, ka lai ka hai thei poi. Kum le lha, phat le ni kikhel jong le, lunglai a nang ngaimil ni um ponte. I von choi te, ni sapa, holin vai mo. Na sulnung khankho hi o aha nge e. San bang hi mai le ka chan hin kho hi kam cheng khat pe a tong kai sang louva. Iting a khosin nei chan sing hita, ka sang thim thei poi, ka he thim so poi. Khao bang ka kiholna hoilang hita. Lenkhom lai su lunggam dai chang jou ta. I polkhomna sing sung gei tui bang dap ta. Chungthang van a kon hin ven ka khankho hi. San bang hi mai le ka chan hin kho hi. Kam cheng khat pe a tong kai sang louva. Iting a khosin nei chan sing hita, ka sang thim thei poi, ka he thim so poi. Chungmangpa laitan chang hi mei tange. Lhau lha selou, set om nei, set ang koi. Na vang khosin dam noiya, sota na tin. Chungmangpan khoya eito navinte. San bang hi mai le ka chan hin kho hi. Kam cheng khat pe a tong kai sang louva. Iting a khosin nei chan sing hita, ka sang thim thei poi, ka he thim so poi. San bang hi mai le ka chan hin kho hi. Kam cheng khat pe a tong kai sang louva. Iting a khosin nei chan sing hita. Ka sang thim thei poi, ka he thim so poi. lungkai sang louva. Itin akhosen nei chan jing hitam, kasang thim thei poi, kahe thim jou poi. Lhansong honna. Amun hi Ngaloimol, Lhanmol, anikho ahile 13 January 2025, Monday ni. Aphat hi 9 AM. Minister ding ahile Reverend C. Jalun Singson, Area Pastor, LLPA. Kin gon detail hi phatvop ding Pa Hemkholen, Houbung Secretary, kei kahin, phatpat taona Pa Hemthang, Houbung Chairman, limna thu hi ahile Pa Tongthang, insunga mi upa ahin, lhansong honna le lhamonna thu hi Minister pa in ahin kilah ding, ahonna toh lhamonna thuseina hi aman ahin lah jom ding ahitai. Chujou tengle lasahna nungah Lheinunkim hintin, ama kichai le insung mite phat, insung mite phat kichai tengle lasa ding Nu Hoineilam, pute phat hi ahile Tongkhomang pute hi khat hintin, anina Lamjalhing pute, athumna Lamngaiching pute hung hi ding ahi. Chujou tengle houbung te phat hintin, VA te phat in ahin jop peipei ding ahi. Phat khatna le ankong taona hi Pa Jamkhomang M. Gangpijang hintin, athusim hon chomcha hung kisun jong hi hin sim lhang kating. Aum talou Pa Tongkhomang hi date 27 July 1972 a apengin, aji Lamkhochin toh kum 1997 in ana kicheng lhonin, Pathen goupeh Laigilga chapa ni le chanu ni anei lhonin ahi. Damding ngaichatna jalin JN Hospital a tahsa damlouvin phat sottah ana kijenin, ahinlah agel tobang louvin, anatna a konin damdoh jou talouvin, Pa koma choldo din ache masatai. Pa Janglenthang hi ahile date 29 August 1986 in ana pengin, date 3rd July 2015 in Nu Nemhoikim toh kichenna ana nei lhonin, Pathen goupeh Laigilga chanu ni anei lhonin, chule Pa Janglenthang hin ITI Saikot in natohna government job ana tongin, hinlah vangset umtah in gal le tol jeh in Aizawl langa sum le pai hol a achenan lampi a tohsetna ahin tohna maha jendam thei talouvin Pa koma kichol din angaicheng dalhan ana che masatai. Hiche chu tuni program manna diu alhangpi kahin simdoh hintin, la khongbul lang hon la khat hin hol uvin lang, la ana sau hitin, isah jou le phat patna ini nei diu ahin, Houbung Chairman Pa Hemthang phat pat taona ana mang dingin ana kigong le phante. Pathen in nikho pha eipeh uva, tuni Pa Tongmang le Pa Janglenthang amani Janglum song dohna chungchanga amun le phat a program kigong teho tuni chan phatna, hitobanga phat pha eipuilhung u, i Pau Pathen chu amasan thangvahna kahin pe nahi. Phat ho Pathen khut a pelona nei u hite. Loupina le lana dimset ka Pau hingjing ka Pathen Pakai. Nei lungset nau, ka chenna uva, ka len nau vannoi, boina le hahsatna, lungdon lungkhamna mun tampi um jongle Pakai, hitobang ho jouse lah a, hilai khomun a um Ngaloi, khotol mun a um houbung mite ho le, hitobanga Pa Tongmang insung mite hon, hitobang tohgon, thamgon, kahin neina te ho jouse u toh kilhon a Pakai tuni a, hiche lai lhan mun a, ka program te ho ana pan thei kit ta dinga amun le phat neilut thei kit ta jeh uvin, hitobang phat pha eipeu, Pa Pathen nangma thangvahna kahin peuvin ahi. Vo Pakai, jeh le vei sa le langa hung khom u le nao chang ho jouse jong Pakai, boina hahsat le mei la tu phat na jong amun le phat neihin lhutsah kit uva, tua ka phat te ho ana pan thei kit ta dinga kam ta jiuvin jong, avel in nakoma kipa thu kasei uvin ahi. Pakai, tuni nikho tu phat na, hiche kin gon program kigong te ho hi apana pana atopna chan geiya boi lou hela, hitobanga chu akimang chan in kin thempu jong namanchah a, vahchoi la sa ding, hiche lai lhan mun uma hung pang houbung mite ho jouse jong kabonchauva Pakai nangman nalhagao va nei umpi uva, ma eipui diuvin tin, ka program te ho jouse u le keima ho le kin thempu ho hitobanga chu aboncha nakhut a hung kilhanga, hichanga chu hatchungnung pen ka Pakai Jesu mina katao ahi. Amen. Abana hi, lemna thu Pa Tongthang insung mi upa ama phat ana pe kit tauhite. Tuni itobang kanaote ni chunga kin gon kibol ho aphatcha mang thei dinga Pathen in phat pha mantam tah eipeh jal uvin, i Pau Pathen thangvahna kahin pe masapen in ahi. Kakipah lheh jengin tuni hi kanaote ni kin mang dingin sopi u le nao ahilouleh pi le pute dol hen lang ahilouleh hiche kin a kimang dinga kigong ho jouse nabonchauva nahung u hi kagel le, keiho insung nei ngailut nau le ahilouleh naote ni, akin iman teni nangailutna jal u ahi ti kahen, kakipah in. Tuni hin hitobang kin kibolna a alolhin theina dinga kakin gon ho subulhit dinga u le nao ahilouleh pi le pute ahilou jongleh sopi u le nao ivin nabonchauva nahung kalson u hi keiho dia kipana lenpi nahin, chuchun tuna hitobang phatna neihin lhahpehna chung le nei ngailut nau, nei khohsahna jal uva kakin ho losam louva subulhit dinga nahung kalsonna chung uva hin, adeh minister pa hin chule hiche kin a hung kimang dinga program a jao ho jouse ahin, chukit jongleh sah le lhanga um u le nao, nu le pa, u le paite ho jongleh nabonchauvin nachung uva kakipana le kalemnau salam kahin bol uvin ahi. Kakipah e, kei phat chan chu hitante. Insung mi upa kona lemna thu in ngailhauvin, amun hi kilem lou tah tobangin aumin, hijongle atou thei thei in itou uva, ading thei thei in idin diu hintin, in i ki adjust le le diu hintin, atou chim ho jong inop le idin thei u, ading chim ho jong itou jiji thei u ahi. Phat hi ginchat sanga hung sot lou mei thei ahin, abana hi lhansong honna le lhamonna thu hi Pastor pa a kona in man diu ahitan, tun Pastor pa phat ana piu hitin, lhansong honna le lhamonna thu ama in adei bang tah in aphat in lahpeh le tin, ama phat in ape tau hite. Amasapen in phat pha eipeuva i Pau Pathen thangvahna kahin pe masan ahi. I gamsung u boi jongle tunin lhakehsa insunga dinga ngailut umtah Pa Tongkhomang ahin, chule Pa Janglenthang ahin, kum phabep in eina dalha tauvin, hijongle insung miten amaho ngaimil mona, lusun puldou banna dinga amaho mel a mu ding lumsung ni ahin tung uvin, tunia hiche hongdoh thei dinga Pathen in damna phat pha eipeh jeh uvin avelin i Pau Pathen thangvahna kahin pe kit in ahi. Tunin song hondohna le tilkhouna, lhamonna thu sei dinga gona kaum toh kilhonin, i hondoh masang uvin song kidoh dan thusim Bible a ana um ateo khat ana ve hitiuvin. Hijou teng chule i hondoh uva ahile kei phat hung kichai ding ahin, Bible chang i pansatna diu mun khat hin sim inge katin. Genesis bung 35 chang 19 hin sim inge, 19 le 20. Hitichun Rachel athin, Ephrath lampi Bethlehem a chun akivui tai. Alhan khuh chunga chun Jacob in songkhom khat aphut in, hiche hi Rachel lhankhom chu ahin, tuni geiyin aum nalai in ahi. Pathen in athu isim u ibonchauva din phatthei eiboh piu hen lang. Song kidoh hi chi tamtah aumin, kibol jouse ivet le melchihna khat suhmang talou ding, khang kit jongle min ageldoh thei ding thil khat aum jing dinga idei ho chunga hi songdoh hi ana kibol ahi. Israel te ho Jordan lui agalkai uvin, song 12 ana phut uvin. Hichu Pathen in twipi san ho jong tolgon eipal galkaisah uve ti melchihna dingin ana bol in. Jacob in jong Pathen toh akimutona mun, Pathen kalbi umna mun a chun song melchihna ana koi kit in. Tua i Bible chang sim u hi Jacob in angailut tah aji Rachel athi jouva alhan khuh chunga song ana tun chu ahin. Lhan song kidoh hi ngailut vetsahna, melchihna khat ahin, Pathen le Pathen kikah a melchihna khat aumin, chule mihem le mihem kikah a melchihna hi. Tunia idoh u hi mihem le mihem kikah a ngailut vetsahna, suhmil talou ding deina, geldoh jing ding deina ibol u ahin. Mi masa hon jong hiche hi ana bolnau ajeh hi thum aumin. Akhatna chun ngailut vetsahna ahi. Juda te chondan in lhan song hi, lhan hi akivui a kichai ahipon. Phat seh le angailu insung mite hon alhan hi ngailut vetsahna a visit gabol jing hi amaho custom khat ahi. Hichun ngailut vetsahna dinga chu alhan mun melchih angai jeh a chu lhan song hi ana tun u. Chule jabolna vetsahna dinga chu ana tun jiu ahi. Anina chun geldoh jingna. Geldoh jingna ahi. Ahin hiche ahin mi tamtah eiho din kipalna aume kati nom in. Pathen in haimil theina eipeh uva, puldou lusun ol theina eipeh u jong hi eiho ihamphatnau ahi. Ingai khat thi ni bangin ihinkhon hitobang hahsatna hi kipoh hen lang hile mi kum 2 kum 3 dam ding kium lou ahi. Hahsa leh jongle Pathen in ichunga alhunsah thina manna ho hi thoh tuntun in Pathen henga kilhamonna inei uvin, itao uvin ahile, akum alha ahung sao dungjuiyin Pathen in thoh ol theina ho eipeuvin, hichea chu dougal puldouna ho hi ijo jiu ahi. Israel te ho jeng in jong hin geldoh jing na dinga, thi tahen lang atahsa um tahih jongle, ama a kona aphatna ham, ama toh bantoh kit na dinga, ama hinkho nung geldoh kit na dinga hi, lhankhuh melchihna hi ana bol u ahi. Athumna dinga chu boundary kitup tah ngailut vetsahna hi asempeh u ahi. Vuisai kiti hen lang hijongle, mihem khat chu athi tengle kum li kum nga ham atu achan kapu, kapa, hoilai a lum ham ti chu ahin hol ding ahi. Ahin hol teng chule midang lhanmun ho keiya ahi e kati louna ding. Hiche lai hi kapu lupna ahi. Hiche lai hi kapa ana lupna ahi ti chaten jong kihilna a amu thei ding uva, lhankhuh avuisai chung bonlei achanna mun hi mi masa hon jong ana chan uva, hiche namdetna dinga chu, melchihna dinga chu, hiche song hi ana do jiu ahi, ti chu chomcha khat na Bible a kona mi masa ho lhansong do dan kasei hintin. Tunin vang hiche insunga dingin kadeisah, lhamonna dinga kasei nom aumin. Hiche kaga seinom chu ahile, mihem hinkho hi eihon ikhut uva ikichoi u ahipon. Pathen in semtil a kona thina hi mi jouse chunga lhung dinga asem ahi jeh in, nang le kei nop thua, nang le kei da thua kingam hilouvin, Pathen thilgon dungjuiya chu ichunga hi thina kingam ahi jeh a chu, eichunga hung lhung ahitah ahile, tahsan chate hon, thina hi mihem hinkho a dinga akichaina ahipon, tonsot gam ilhun theina diuva, John Milton in asei, thina kiti hi vangam chabi. Eidalhah u, ipau Tongkhomang ahin, chule Pa Janglenthang ahin. Adalhah insung mite ho, apalen, anulen, anuneo, apaneo, api, apu jong um hitiuvin, acha, aji jong um hitiuvin. Amaho hinkho a kona amahon thilpha adeinau ham, insung uva dinga kingailut, kipunkhomna ding adei u ham, thil lesson jil ding tamtah inei diu ahi. Hiche ho a hi kisuhat thah kitna. Tunia lhanmun, lhansong kilom tah ido uva kona eiho a dinga niseh a puldouna hilou ding. Ingailut u, ibol thei talou thil khat kangailu jing nauve tia ido, ama mel a dinga itun u hi kana ding, lhisona ding hilouvin, ingailut nau vetsahna ahi a. Hiche a kona hi eiho adamna lai chengin kingailutna ham, thahat thahna ham, insunga kivaihom theina chom inei theina diuva kilhamonna iman diu Pakai mina tepna kaga nei. Mi thi cheh cheh jongle alhansong kido jou lou jong mi um ahi. Mi thi cheh cheh jongle igamsunga alung kimu lou jong um ahi. Nang le kei a hi thina manna hijongle, i inlum a ikilhutna, ikijena, ikivui a, avuisai melchihna lhansong ido thei ihamphatnau ahi ti hi igeldoh uva, Pakai a ikilhamon uva adamna laisen kingailutna inei diu hi Pakai mina chomcha tilkhouna kaga seinom hintin. Tunin Pa Lakisa aum talou, Pa Tongkhomang Haokip le Pa Janglenthang Haokip. Amani ingailut jing nau, amani igeldoh jingna diuva, amani mel a mu dinga vetsahna ding le alupna vuisai chungte ho, khonung leiset damsunga dinga suhmang le suhmil a aum louna dinga, janglum song amani lhan chunga kitung teni hi Pathen min loupina ding le adalhah insung mite a dinga puldou lhisona a kona thahat thahna, hiche ngailut vetsahna lumsong ado uva kona hi kilhamonna anei theina diu le, amani leiset damsunga dinga um talhon hijongle, amani mel a kum sotna chul louva kitung jing dingin, Pakai lhacha keima Reverend Sehjalun, Area Pastor, Lanvalui Pastoral Area in, hiche Pa Tongkhomang le Pa Janglenthang janglum song, hetjingna janglum song hi tunin Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin kahongdoh tan ahi. Lhansong chunga thu kisun ho hin simin katin. Lhansong hi ni ahin, kahin mil jou pouve, Mister Tongkhomang Haokip. 27/7/1972 to 14/4/2009 adamsung ahi. Ama hi Pu Thangsei Haokip le Pi Tinkholam Haokip Laigilga chate lah a atah pen ahin, tahsa dammo in akijenna a kona damdoh jou talouvin eidalha tauve. Kum sot kivei jongle nang mil ni umponte boi. Nang louvin singsung gil bang adap jou tai. Nang milmo jeh in namel a mu din nasingsung ngai chengin, najalna khulsin chunga hiche janglum song hi kahin dohpeh uve. Pathen goupi achate, Lamjalhing, anina a Seilenhao, athumna a Seijapikai, alina a Hleichingthing, adohpeh Pu Thangsei Haokip le a insung mite ahin, anina chu lunglai gila mil ni umponte, Mister Janglenthang Thangboi Haokip. Ama hi 29/9/1986 a pengin, 13 January 2023 in athi. Ama hi Pu Thangsei Haokip le Pi Tinkholam Haokip Laigilga lah a pasal athum channa ahi. Date 13 January 2023 nikho in akholjinna Mizoram a vangset tuh in aleiset hinkho ana bei tan ahi. Hetman louvin lomlou khulsin neichan jeng u, nasen angkoi le navon choi cheng, navon choi teni iti hen neitiu ham. Jaitha nemin phaimit singmon lonlhin eichup e. Von choi teni jopa vaimon nakou lhon e. Lhau lha beh in hung lhem tango. Tahmel muphah lou gam a thongnu neise ta jongleu chun, milmo mel a mu din nadouhlan cham chunga janglum song kahin doh uve, kum sot in hung mang o. Minister, Reverend Sehjalun Singson, Area Pastor, Lanvalui Pastorate Area. Ahin dohpeh, Nemhoikim, Senkim Haokip aji, Lamngaiching, Nono Haokip achanu, Tinneining, Gebis Haokip achanu. Hiche chu lhansong a thu kisun ho ahin. Tuhin Pathen henga keiman taona hin mang katin, kei phat chaina hung hitai. Lungset them ka Pau Pathen, vannoi leiset hi chamkimna ahilou jeh le ka kholjin nau gam ahi jeh in, phat tin nitin in ngaicheng chunga thina hon thanei in vaihom in, ka deilou lai phat u, ka noplou lai phat tah uvin, thina ho hin ka kholjinna gam uva hin eikhen jiuvin. Tunin jong hiche ka sopiu Tongkhomang ahin, chule Janglenthang ahin, ka ngailut lai tah u, ka homtho lai tah u, insunga dinga jong amantam lai tah in thina jeh chun eina khen tauvin. Tuchan hin insunga chate, naote, ajite ho hin lusun puldouvin aum uvin. Hijongle thina thu hinkho a hin kihon thu imacha ka nei pouvin, nangma vaihomna ahi. Thina sem jong nang nahin, lungmonna eipe thei jong nang nahin. Tuni in mihem hinan insung mite hon ka ngailut ho alhanmun a hin tuni hin Tongkhomang le Janglenthang lhanmol chunga hin janglum songte ho melchihna, ka ngailut nau vetsahna, ka jabol nau vetsahna, avuisaite ho ama thah louna ding le alunglupna te ho haimil a um louna dingin insung mite hon lhansong kilom tah ni ahin tungdoh uvin. Hichan tongdoh thei a na phattheibohna insung jong napeh jeh in namin ka thangvah in ahi. Pakai, Tuni in namin panin hondohna ho kahin nei uvin. Insung miten kum sotna mil talou dinga angaimel uva, amu ding uva, atunu song teni hi nangin phatthei boh dingin nakhut a kahin vopsah uvin ahi. Asuse thei, a-engse agilou ho khut a konin nangin vopbit dingin nakhut a kahin vopsah kit uvin ahi. Hiche lhansong ho hi kamu teng uleh, lhanmun kavil hon amu teng uleh, Pakai, nangin neipeh u kingailutna mit a thah a amu uva, atoh jou lou u kasopi teni uvin adalhah u, alungngaichat u insunga bol dinga adei ho, lhagao lam dinmun a insung dinmun dinga adei ho, thil phacha cha kihon hiche songa kona hi mudohna kanei uva, hiche song kitunna a kona hi insunga angailut aji acha, api apu, anu apa te jousen lhagao lama kilhamonna athah athah anei theinau ahi theina dingin nangin phatthei boh dingin nakhut a kahin vopsah kit uvin ahi. Tunin Pakai Pathen, kahinkho hi adam nalai chengsen jong hiche lhansong kijem ho tobang ahi. Phat khat tengle keiho jong hiche lai lhanmun ho hi kahin lo kit diu ahi ti kageldoh uva, hiche lhansong kadonnau a kona hi dam nalai sen, kadam lai hinkho sim dan nikho kahetthem uva, mihem hinkho amantam dan kahetdoh kit uva, adam nalai chengse u le nao, sopi le nao, tuni a hung ho jousen kingailutna athah a hiche lhansong a kona hi kanei uva, damlai hinkho kalson dan kathep theina ding uvin, na Lhagao Theng a neihoupi ding uvin nahenga kahung taovin ahi. Tunin hiche a lhansong kadoh teniu hi, Pakai, keihon jong phat chesa a namiten abol bang uva, alhanvui sai melchihna, kangailut u le kajabolnau vetsahna le keiho a dinga puldou lusun kilhamonna ahung hi theina dinga nangin phatthei neibohpeh dingin nakhut a kahin lhan uvin ahi. Insung mi adalhah aji achate ho damtheina, thahatna thah nangin pen lang, apateu umta hih jongle, apateu toh ban insung semdohna dinga hi thahatna, damtheina anei uva phatthei achan theina ding uvin tunin navangbohna kathumpeh in ahi. Tunin insung mite ho le ahung khom hon maicham kahin sem uvin, hiche maicham kasem u hi nami masa ho maicham nangin phatthei naboh a nasan a, amaho a dinga angaichat ho thil ho bulhing keiya napeh bangin hiche maicham hi nalunglhaina gimnamtui banga neisanpeh ding uvin nakhut a kahin lhan uvin ahi. Hiche maicham a kona hi lhansong kadonnau lolhing tah ahina nangma thangvahna maicham ahi a, adalhah insung mite ho le ahin dopeh puldou lusun ho a dinga van lama kona lhamonna Lhagao Theng achannau le nunglong le insunga dinga kapau aum talou mi nin eidalha tauhen lang hijongle, amaho umlouna nunga a-ong lai jouse nangin hiche maicham mangcha nasuhdim a, phattheina nachan theina dinga nalungsetna khut a vopsah in thangvahna nangma hin pen ihuhhing uva Pakai Jesu Christa mina kataovin ahi. Amen. Chan chu kei phat tante. Bana hi lasahna, lasahna, Nu Lheininkimi a kona lasahna phat inei diu ahin, nungah Lheinunkim joh ahi, kasei khel ahi. Ama lasah sunga hi, koitobang pahvui koi nom, lhan muna pahvui opi nom, koi nom ho dingin phat na napeu ding tin na. Hiche ba hi ol ol a kino le hi la, ana koi toh, nungah Lheinunkim lasahna phat hi ini hon khom diu ahin. Tun nungah Lheinunkim phat na nape tau hite. Kakipah e, hitobang chanpha kachan jal in, tuni khophat na kapu teni kin a lasa doh thei dinga kaum jeh in Pathen kathangvah in. Chulai hi kapi hin athem e, abol thei e tia eisah sah jong hipon tin, kingailutna le khankho nunkho a tute hina jal a eipeh ahi tin kagel in. Kapi chunga jong kipa thu kasei in, ama jong eihung dinpi in tin. Chalmang hi ham tila kahin sah ding ahi. Hung thou lhun ding ngah lel in ka kal to. San mang Khoset nei chan lai dip ka dam in ka lai ka hai thei poi. Le la phat le ni kikhel jong le lunglai a nang ngaimil ni um ponte. I von jui te nin sopa hol in vai mo. Na sun khat kho hi o a hang e. San mang hi mai le ka chan hin ko hi kap cheng khat pe a tong kai sang lo va. I tin a khoset nei chan sem hita ka sam thim thei poi ka he thim zo poi. Au bang ka kihona koi lam hita. Lunglai a nang chang zo ta. I pon khom nau sing suki tui pon nap ta. Sung kham van a ko hin ve ka khan kho hi. San kham hi mai le ka chan hin kho hi. Kap cheng khat pe a tong kai sang lo va. I tin a khoset nei chan sem hita ka sam thim thei poi ka he thim zo poi. Pathen in phattheiboh peh tauhen. Ka ha pu la nei hile, ka pu hin tuchung a, a bei a chu kana um lou ahin. Aizawl chan hi kei ka pot dinga eihung thah ahin, chuchunga hin. Ka chia pasa hi bhara hoi jong ama ilah lou a. Cha chu free a eina pui ahin. Aban le neh le chah hi lang ipi jong le em jouse, Aizawl chan kalhun na ding, kagin na ding chan ahi puipi a, eina thahdoh ahin, kahung kile kah hi. Hitabanga ana um jeh hi kapohlel mama jing in, le Pathen in insung damtheina le phattheina, mailam a phatthei boh jing tahen kataona ahi, kakipah e. Abana hi insung mite phat hung hi ding ahin, insung mite phat hi koi koi in aman diu ham, amaho kitol dungjuiyin, insung mite phat nana pe tau hite. Pathen in phat pha eipeh, Pathen kathangvah in. Tuna hi thusoh lou beh ding kati le, kathilsoh in ngaidam uvin lang. Kakipah mama jenge, tuni nikho a. Hiche lai mun a, kachapa alen pen le aneo pen in eidalhah nauva, ana kataona le ana kathumna hi. Hiche lai khote hon jong damsel a, boina umlou hel a, hiche lai lhahna hi in, touna ipi hijongle eibolpeh jouseu ho hi Pathen jal in, Pathen in phatthei boh hen tin kahin seiyin, chukit jongle, Pastor ahin, lasa ding ahin, lhanglanga kaumna uva chun houbung mi hi kakou uvin, adang se hi kamounu ahin, kachapa ahin, kamou te hon lungsetna jal a tuni nikho a hiche lai mun a kipapi ding ti tau tin. Kahet lou jong, kachaten nahedoh un kalung hi amo tan. Kahet lou jong kachate hon nahedoh uvin. Nao Thangboi ho neo laiya phaiya na kaum bompi ho jong ahin, alet nunga ahin, kache kavah lena hin, amun amun a hin kaum uvin ahin. Ingailu jouse, kaminphah ho, ahung ho hi, aboncha geiyin kasalam pon, ahilouva le kavelcome jou pon, ngailutna keiman salam kahin bol e, thusei thei jong kahipon, tuni nikho a hi hitobang hi kibol don te ti jong kagel lou, sum le pai jong kanei lou. Kisei le, kachapa aneo pen ningkum a bei a, kamounun songdoh ding ahin ti nai le, ijo diu hinam katin, henu ibol lou uva le kei hi kaimu thei tapoi, an jong kana thei tapoi ti khop leu, ahin sei phat in, ipi ipi hijongle Pathen thu thu hitante tin kakipen lou uva ahile, sum le pai sana dangka pe thei Pathen in kanei uvin. Ilungset ding, ingailu ding u, katute, kachate, gol le pai in ikithopina jal uvin tuni nikho hin kamai u pah in keihon kalhisopi uvin, kakapi uvin. Ahinla ahung ho hi kadei bangin kasalam jou pouvin, kadei bangin kawelcome jou pouvin, keiho hi mi kin a jong kimang lou, kel jong kelson jou lou, sum le pai ima jong pang jou lou, tuni nikho a hilai lhangvum a kakou ho, kaminphah ho, nahung uva, nakeu uva jong hung lou uva, reception langa nache uva, hita tha le jung nahin to te ho hin, keiho sah jou gol ding ahipoi, Pathen in naboncha kei uvin nahung jouse phatthei Pathen in naboh u hen lang, akichai teng le khat chang jong ankong jong akisem in hiche hi ana lou uva, kile lou beh dingin jong kahin tem e, thusei thei lou kahi in, kasei khel lam le Pathen min kingaidam tau hite, chan chu tahen. Pathen phat pha eipeuvin, lunghel to jouse tuni nikho hin. Molso thei jeh in, Hitabang phat pha eipe pau Pathen masang kathangvah nahi. Tuni nikho hi tahsan lou kagel le nom kasa thei pon. Ahinla Pathen thilgon hi kakipah e ti mai katin. Kipa thu jong adingdoh hon isei sei nauvin, sei tauvin. Tun kin chomkhat kasei nom chu ipi ham tile, chate ni hin nikho a anatoh ho, nathipi chan gei atoh ho hi khat in phongdoh katin. Chapa atahpa Mamang hin akhantou dungjuiyin, gam leiset boi dungjuiyin ama hi nam sepai na ahin tongin, kum 8, kum 9 ti bang ahin tong, hiche hi ama dinga athipi chu ahi jeng tai. Chule anoiya pa Thangboi, chapa Thangboi natoh chu ahile, ama hin Pathen lungset vangin alamdoh khat chu Shaktiman khat chu alamdoh in, chuban le kin ho pai ho akoi tho in, chuban kit na chun Pathen lungsetna vang ama hi ITI a contact assistant chomkhat na ahin tong. Chujou chomkhat in Pathen lungset vang ama hi regular lang, regular post ahin kit tai. Hitin na ahin tong ahile, hiche natoh pa hi toplou lai hiche thipi chan gei atoh ahitai. Chubana athina jeh hi, ana sei ma bang u chun, igam leiset na boi tah jeh ahi, neh le chah holna dinga Aizawl a chena toset tu ahitai ti ihe uvin. Jouse aman athi tokah thilto chu ahin, ina phon jing sa ma bang u na gel phong kit leng. Chapa tahpa hin li ana dalhan chate hi, numei ni pasal ni ahin, aneo lai pen in api, apa, chule kei toh chule anu chun kum 2 kum 3 toh eiboipi uvin eidalha kit uvin. Chuche bana paneo te hi kithokhom khom a khan chu Pathen lungset in chanu tahpen jong aji nei tai. Adang sei nunga gollhang soh kei ahi tauvin Pathen vangbohna jal in hichan chu simdoh ahi. Tua hi anukha Thangboi cha hi ni ahin. Lamngaiching api Minpu ahin. Hiva kakoma tounu ama pi Minpu ahin chule Tinnening adongnu kaiya le kamounu anu Minpu ahin. Pathen lungset tuchan in adam uvin, teni adalha kit ahi. Tua amani hin kiboipi kit ahitai. Thil jouse ngaito le, ijakai a lolhinna pachanna le ijakai kiboldohna ho hi amani hinkho a dinga chu chua tohtoh ahitai. Tuni nikho a chu mun a kalson jouse, pi le pu te ho, tu le cha te ho, hing le kom le office a ana tohkhompi ho, ahilou ahile apol apai ngai tahtah ho. Chukit le adeh in kangaito a le hiche ngaloi a hin thilong ni hi kalhut tauvin, ahivang in neilou kahiuvin. Khoh lheh jengin hijongle in mun hi haosapu a kona ana kila umin. Hijeh in aman jong khomi an isim tha jengin, kalungdon kalungkham a kagalhut le aman jong kipah tah in eisanpi jengin, ama jong kipa thu beh kaphongdoh kit in. Chukit le houbung sunga hin kavet na hile, hilanga hin min chu ana kipin kiladoh lou, ahivang kikhom talou, kum 10 jat, kum 10 lang pi hin che ding ahitai hijongle la. Amaho Pakai Jesu Christa ngailutna uva eingailu uvin, kathilthum ho, kathusei ho eisanpi jiuvin, lunglutna banlutna kanei jin, kipalutna kanei khabon e, kakhoh dan chu. Hijongle Pakai Pathen min jal in houbungpi hon eisanpi uvin, hichu amaho chunga ven kipa thu kahin phongdoh kit in. Tu chunga sung eisutpi u Boijang, lamkai pu aman jong kitup kei cha ahin chaipi jeh in ama jong kipa thu kahin sei kit in. Chule hiva dinga Lily ama jong cameraman ahin kisem noppi kipa thu kahin sei kit in. Sah le lhanga pu le pi te ho, gamla tahtah hon jong khohsah nei tah in tellut uvin, kam abonchauva mai moi jin jong ama chunga ven kipa thu kahin sei kit in ahi. Hiti hin panglai lam hin ipi lam jongle kachung uva tuni nikho a pastor pa boncha keiya nang kisukhom le hiche program lolhing ahitai ti kahe, hiche Pathen jal ahin, avel in Pathen kathangvah in ahi. Loupina ama chang tahen, kakipah e, nabonchauva kipa thu kahin phong e, kakipah e, em chu tate. Thusei themlou hijongleng, kajipa alhan chunga tuni kahoulim lou le phat umlou ding, khonung le kakisih ding ahin. Chujeh a chu seithem lou hijongleng kahung din ahin, lunggel le itohgon phat sotpi ana chelha in, insung mite ho panpina jal le amaho support na jal a chicken ho hi kahin gondoh u ahin, ka insung mite jouse chunga kipa thu kahin seiyin. Kau Thangboi hi tutah a hiti dinga jong hi ken kana gel lou. Mi banga mi veise ahilouleh tahsa dammona ana nei jing hile chun khatvei beh hi kalunggel a athi dinga kakoi thei ding ahin. Ama hi mi damthei, chuban le mi lunghol hat ahin. Mi thusei chu chang khat nil nge ati lou ahin. Tuchunga Aizawl ache dinga jong chu ala la lal ahin. Ache got jan amaisu katoukhom hanang chu nidang toh kipumbah lou ahitan. Alal dan dan chu ni kijom a, athisan asen jou a, ni kijom a. Koima poupou in ajo lou ding ahin. Kei chun cheda jingin kati le anom hih in. Ama hi mi khotona a dim ahin. Ahinkho phal ngam lou a mi dinga pang ahin. Hijongle ama a kona Pathen hin kakisin dinga numei cha hijongle cha numei ni eipen. Alangkhat na kagel le, nupa hi koima ahing lhung kei ding, khatvei anumei thi masa ding, khatvei pasal thi masa ding ahin. Hijongle kei hi Pathen hin kilhepna ding dang kanei ji hih in kakilungmon ahi. Kajipa dam hen lang hile, kachate ni hi khonung le hung genthei ding, chaga ahin hon bana. Chaga tahtah kiti le anu apa khat um ta hijongle, khat in achenpi a lungmong a, achenpi a asin le chapang jong lungmong ahin. Kei ana thi masa in katin kajipa hi dam le, Pathen in kajipa hi asun lou ahi kachate ni sin dinga kati jin. Kei hi mopohna lentah eipeh a, ama in naote ni, achate ni hin khoukha intin, hin sin jou nante tia mopohna lentah eipeh in kagigel in Pathen in. Mabana jong insung mite, kachate ni ken kachanga kasin jong ahipon, ilungsetpi thei uvin anite ho ahin, api apute, apate ahin, eingailutpi uvin, kasin khomkhom u ahin. Mabana jong numei chai hon jongle amani a kona hi, khonung le kagentheina jouse, amani in ahung kiledohsah ding hi kakinepna ahin. Chuban le tuni gari lhunna jong noplou ahin, lampi hin kihol thu a hung jong um ahin, kaloi kapai ho ahin, eingailu a, eingailu uva, laikin a hung lha jouse nachung cheh uva kipa thu kahin sei, hichan chu kei kin hitante. Themkhat kasei nom in, tuni hi ka u, ka u Mang le ka nao Thangboi, Zapi lah ti dama min pha nang kisei ni di tan. Adanga atong mun ho um jongle hitabang program nang umlou di ahin, hitabang kin ho hung sodohna hi sese na ahin, chutah le ka mounu Sisi le Gigin in ka upa in kithuva hin bol bom hin kipa um lheh jengin. Tunia hi hitia hin sol louva kipah tah a lhat ding ahi vangin, ka upa hi ahile, ipi ti sei ding ham, kihasinpi lou ahi jeh hin, ahung ama hi adammo in jong kana che jou hih in, pasang long peh a kana ji nei jeh hin. Athi a bou hetsah uva hung, kahung chu ahi jengin. Chutah le ama hi kamchang kasuhmil lou khat nam jeh in kana ji nei hin, eikou doh in. Boi, nang hi min ipi sei hen nang khan ding nati jongle nangin hoitah in kigel lhan lang. Kei seisea chu che diu ahi ti hoitah in dongin kanu neo te phai a kanam lai kami kin lam pen eipuidoh peh in. Choi kagel le. Ama jong lungngai na lungset hi phat se um bom jong hijong lang kei hi ti aina hi um be lou kahi jeh hin. Ilungsetna hoi kageldoh jeh in kanao Thangboi hi hile. Ama hi insunga dinga khalap pen kakihabotpi pen ahin tu jing hin jong alim kamu jongle kahinkho hi anop poi. Choi kagel a hile hahsa kasa jin. Tua kanao ahin, ka u ahin. Ani hon a amani in kanu le kapa vui ding hin hijongle insung vangse kihi jeh in. Amani joh hi amasa tan tua hi Pathen nangho hung chengse in jong. Nataona va hin geldoh jingin tua hi nao khat bou pasal khat kanei gigin ahin. Ama in, Pathen in ama beh damtheina hin pesot in tin insunga dingin, anu le apa beh aman ahin vui ding hi kataona ahin. Geldoh jing uvin lang, chutah le Thangboi lang hi kangailutna chu mong mong in ama hi kakeng khut mong mong a kaman ahin, kadammo uva ro pung khat a kakou le hung lhei jengin, hoilai mun a um jongle kaboina jouse a kajang jin. Hoilai muna kache ding hen nang hijongle ama hi kapui ahin, kachate adammo um jongle aman apui hita chu ajanpi jeng ahin, che in kasumil thei mong mong ahin. Kangailut vetsahna imacha bol thei kanei pouvin, numei chengse jong kihong kakihou uvin. Kanao chunga hile, ka upa chunga hi, ipi ham khat beh bol ding kati hiche masang kasei hilou khat amin. Ka u manga tahpen pa chapa Pi Kai hi, tua hi mun dang gam danga um ahin, khatvei jan 12 lang peh in, in text in te in seisen kadonbutna, ka call a hile heni, kei tutah kadinmun hin, sum la kalo thei naipoi, ahithei le sum la podoh in lang kapa jong kapa neo toh, ankong khat beh nasem in e tin. Ahin seiyin ken jong boi. Chuchu nang kisah boipi ding ahipoi, phat phat in ponante. Na umna chun lungmong sel in lang, nanga ding joh kingaito in lang, adang hin seina hin katin. Achapa jong hilai a um hijongle, koima jong Pi Kai jong gal a pang hijongle, ahin khohsah lheh jengin. Tuni in keiho, nei hijongle, ngailou a hung cheng cheng hi kam khat beh hijongle, katin numei sese hin, kahin pohdoh uva, kahin bol ahin, ahung jousen, kipah tah a einehpi diu ahi ti jong kahin seinom in tin, sei ding tamtah kanei, kahung le mang jou kei in, hichan chu tante kahin seinom. Kapi chunga kipa thu kaseiyin, muikhu athimin, taikhu kavah jou jipoi ti kapaneo teni kila choina hin sange. Muikhu athimin taikhu kavah jou jipoi. Vomang boi le Thangboi kasempa hoi. Nachun le jon hoi lam kabel lhon ding hitai mo. Hung ngai katin boi phat alhing naipoi. Nachun le jo sing sung khankho ding hin gel lhon no. Hung ngai katin tia lho thei talou. Ichung Pathen thilgon himai tante. Sun tin jan tin in lunggel ngahna ding kanei poi. Chunnu pheiphung naloi lai lhon nikho. Kou kit kanom e, o Jamol insang Senkhankho. Hung ngai tadin boi phat alhing naipoi. Nachun le jo sing sung khankho ding hin gel lhon no. Hung ngai tadin tia lho thei talou. Ichung Pathen thilgon himai tante. ji teng lunglai gil bang a da. O hiti ding vel in na lom lhon poi, ka tui ngai. Hung ngai ta din boi, phat a lhing nai poi. Na sun le ju sing sung khankho ding hin gel lhon o. Hung ngai ta din tia lho thei hi ta lou. I chung Pathen thilgon hi mai tante. Senlai nao banga ka kana donlhit thonggu cheng. O chung Pathen nangman nei hetpi o. Tu le chate din na phatthei bohna hita hen. Hung ngai ta din boi, phat a lhing nai poi. Na sun le ju sing sung khankho ding hin gel lhon o. Hung ngai ta din tia lho thei hi ta lou. I chung Pathen thilgon hi mai tante. Pathen in phatthei boh peh tahen ka kipah e. Anu le apa, Pa Thangsei le Nu Pinkholam in an la choina hon, an la sem hon ahin. Nu Hoineilam in ngaitah in eisahpeh uvin. Tulai hi social media kha ngaitan, ala ngainom ahilou le, adei ama le, YouTube ma ini hol, i search ana bol u le, YouTube ma hung um pai ding. Abana hi pute phat hung hi ding ahin, akhatna hi Tongkhomang pute, hichea hi ahethem lou im kha diu le, Tongkhomang pute kiti hi Nu Tinkholam nungsangte tina ahi. Amaho ana pe masa u tin aban le Lamjalhing pute, chujou teng le Lamngaiching pute, ana kigong uvin lang tun, Pa Tongkhomang pute phat ana pe taute. Tuni khu, ka tute ni Janglumsong i dopi nauva hin. Kei hi apute chu kahi nan. Ahivangin, Lamkhuchin pen mompi mong mong hi, Moreh a cheng ahi. Amin Jamkhotinmang ahi. Keini, kei kahin peh u le, pute phat na nang pan teitei de he, ati le, kei jong damlou sasa chu. Program a hi mi khat afe lai le, program hi alolhing lou dan um ji nai le. Hia chu, te so ha me le, phungun chu nan changtum bu kapoi. Tipa chu kang thoi bu ve. Kapa te ho hi, keipa chu atahpen in Lhutjang. Abana, Lhunmang, Jamkho le Letkhoyam, Jamkholun, Jamson. Mi gup mai uvin. Hiche lah a chu, Tongmang pupa hi, anga channa, chanu toh kicheng ahi ne. Tongmang hi. Hiche chu in he uvin lang. Hichun, ken jong tamtah sei ding kahe deh poi. Tuni hin, insung mite jong Pathen in tilam luram min phat thang phat, phatthei naboh hen ti chu kasei nom hi hen. Chule abana ken jong, kan la choi hon in, pu la pa la dan diu a sah dingin, hichu hin suming katin, hichu chu kei phat achaina hitai nu. Oi ti lai dip kadam a, kadam hai mu. Ka son ni, Khulsin chang hon, jang le chun. Ka son ni Janglumsong, ka hin dopi uve. Tonsotna Mangdin, Mangdin tonsotna. Khulsin chang hon jang le chun. Galin la mang hin dot nu. Hin dot hon nu. Na sing sung le na vangkho hon. Na vangkho hon hin dot hon bu bu. Hiche chu kin agom ta, ka houlimna hin tin, ka kithopi nom in, ahivangin, kei jong hita chu mi kithopi jou thei kahi poi, description chang ka pe jou poi. Hita hi, khali hah dang hung kai bou ve, ti chu, in he uvin lang, ngailut jeh a chu, tujan hi, ka sei tan, hung lou ding kati le, ka dam lou ahi in. Hia chu, program chu lolhing lou tabang a um ji a chu, ka hung na nai bou ve, ti chu ka sei nom ahi nu, ka kipah e. Lamjalhing pute ahin, kipa min abanin Pa Tongkhomang pute phat ana pe kit taute. Kipa um kasan, tunia sopi u le nao mi hijat pi, ka tute ni u. Bin eidalna le eina dalha nung uva, hitabanga, anute, anu le apa, ate le sopi ho jousen lhan song ahin dohpeh uva. Chuna chunga kouna jang ho jousen nabonchauva nahung jeh uvin kakipah behseh in. Pathen kathangvah in, ateng le nabonchauva salam kibol jou lou ding ahi jeh in, keiman salam kahin pe uvin ahi. Tuna hi Lalam le Thangsei amani hin chapa thum le numei thum anei lhon in. Chapa thum le numei thum anei lhon ahin, numei ho jouse hin ji anei soh kei uve. Ahile, abana chun, achapa thum lah a hi, aneopen pa le alenpen pa hin adalhah ahitan. Alenpen pa chu ahile injo a pan asei bangin, igam boina jeh uvin gollhang ho lah a ana pangin ahile kilom tah in phatechan amaho jong kosana ti tabang khat chu ana nei uvin. Thina chung hihen lang hijongle, koima ahing lhum kei ding le koima kium deh pon. Numei taibu a peng jouse chu, nikhat chu leiset kisem ahi jeh a chu, leiset soh kit tei ding ahi. Ti chu, i Bible uva konin Genesis lam chu ivet na ahile, abonchan imu uvin. Pathen in nati bang bang hin, chapan lai aum deh pon, nungah gollhang lai aum deh pon. Ahilou le cha le nao choi lai ti aum deh pon. Pathen in pha ati phat phat teng le hiche thina milmal jin kiti pa hi alhun lhun nate chu lhung ahi jeng. Hiche a hin alhun nate chu kikap hen lang, kimao hen lang, hijongle kikap nilhum kikap khovah hen lang. Ahilou ahile, ilunggel hin, ilunggel gel hen lang, ina thip hen lang. Hijongle, imacha phatchomna aum tapoi. Chijeh chun tuni hin kagel ahile, Lalam le Thangsei na hin, lhi soh soh lhon in lang, kap kap lhon jongle chun aphatchom ding khatcha aum tapoi. Nangni chang seh seh bou cha thi nei lhon pon. Mi jouse cha le nao thi a ji thi ahi. Lalam hi langkhat na kagel a le tahsa thua kagel teng le, kachanu ahi jeh le, ahilou le, kasopinu ahi jeh a kasei phatchom jong ahi deh pon. Hat jong kasan. apanlahna ho hi. A inneipu ahile, chapang ho khoukhah ding laitah a ahung dammo le, tu jong hin athi tabang, ahing tabang. Hitabanga hi hinkho man a, hinkho genthei tah, nilhum lel khovah lel a hinkho man ahin. Hichengpi toh athohkitna ahile, mihem ahi jeh a chu kap lou thei chu ahi lhon poi. Ahivangin, kap jongleu hen cha hi aphachom ding khatcha aum tapoi, ti hi amasapen tah a. Tuna apiu keima jong hin, ibola pute kiti ngal a, ibola apu ding lou a, ibola api hi ding aham. Chujong hi seilou a het jing thei. Hitabang hi leiset chunga hin kikim lou, hin kimlouna gam ahin. Tongkhomang hi ahile, ajinun jong ana dalha tan. Aban kitna chun, cha pasal ni le numei ni adalhan. Chuteni li jong hi api le apu ho hin asin diu ahi. Thangboi hi ahung kilah thei in, ahung gollhang in, ijakai jouse ahin bol them in, business lam a hin ahung che in ahile, alolhing lheh in, anu le apa jong hin Thangboi chunga hin alungthim lhan jouse apen, alungnom lheh lhon in, akipah lheh lhon in, akipah lhon laitah a hetman lou a hitabanga ihin dalhah jeng u hi igel le, lungnat um ahi. Lungnat um lheh jongle, aphachom ding khatcha aumpon. Tua ibol ding u chu ipi ham iti ahile, tuhin Hoikim nahin, na inneipun nadalha tan. Na inneipun dalha jongle chun, Pathen in laigil ga a napeh lhon, na inneipu a nahet jing ding, nachate ni hi keima lungdei tah ahi ahile, nahinkho lhung keiyin phatechan kisin in. Nanu le napa hi sin hon. Nanu le napa hi phatecha najen a, phatecha naven a, phatecha navui a ahile, atile nachate ni le nanaote phatecha nakisin a ahile, itin ama jongle hichu navangphatna lenpen hinte ti hi kagel in. Chijeh chun Hoikim in jong, Thangboi loinu Hoikim, dih ahinam Hoikim kati hi. Dihna. Ha? Nemhoikim. Nemhoikim. Hoikim. Adihna e. Nemhoikim ama hin phatechan acha le anu le apa, ateng le a uchate, chuho hi hin sin hu hen lang phatechan pan hin la le, nachate ni jong hi hung vangphan tin, numei ahi vangin kisun lel ding ahipoi. Tulai a numei in bou ijakai jouse a anu akhohsah in anu akhoukhah e. Pasal sangin jong numei hi kisunpi um jo kasan ahi. Chijeh chun numei ni bou ahin, pasal bei a hitia hinkho kaman ding adihpoi ti ahin. Mihem kiti hi khatvei ithi a, khatvei ji inei a ahile, iji masapen chu athi ta ahile, ji som nei jongle chun ji vuinu nahi ding ahi. Mi kabung jouse hi hitabang chu ahi. Aji masa chunga alhiso ding, abana jong lhiso kit ding, abana jong lhiso kit ding. Acha pul adou ding, ateng le aji pul adou ding. Aji athi masapen thipa pul chu adou kit ding. Chijeh chun hicheng pul chu dou louna dinga nachate phatecha nakikhoukhah a ahile, tehse hon ipi asei ji uvem, pathi acha, acha ngai, acha ga ngai poi, akiti. Adih ngon in ahi. Nachate chu nangin phatecha nakhoukhah ahile, achagat lam u, pa neilou ahi lam u ahet lou diu ahi. Nichen ponsil ahin, neh le don ahin, ijakai jouse akilhasam pouvin ati. Pathen in nakhankho diu angaito ding ahi. Ateng le anite ho jong, aji neina cheh uva tuna, Hung kihou khom uva, ankong loupi tah asem bang uva. Ijakai jouse a nakithopi u, angaina muna Pathen in hin kithopi u natin. Ateng le, anite ho jong hin kithopi uvin natin. Apate ho aumin, apute ho aumin, imacha nalungkham lou ding. Nanaote, na upa chate le, na upa nadalhah jou nung sanga, a inneipin jong adalhah kit na mi phung chang ahitan. Chijeh a chu ama chate numei ni le pasal ni, chule nang chate numei ni, nanu le napa toh hicheng chu phatecha nasin khom uva, hapan a pan nala diu ahi. Ti hi, tuna hi, numei kiti hi iji ahung thi ahile, pasal eivel hi nom atamin ahi. Eivel hi nom tam jongle, amaho chun eivet lhih ding uva, eivet lhih u ahin. Eiman imit pel u hel ding amaho chu. Imit halcha jong phetsah lou ding. Sal tenga phatecha um ding. Ichate phatecha khoukhah ding. Numei loi khat in chichun, chichun eijol le tin. Jolna dinga, jol theina dinga, amit u hahsah jeh uva ajol u ahi. Ajol teng ule khun jol thei ahitai tia ajol u ahi. Jol thei ahi ti chana khu umlou ding. Numei hi. Pasal khat kadongin. Kei hi min iti eigel uvem, kati le. Nang kiti koimacha najol ngam ponte, ati. Ibol inem, kati le. Nang pi kon itin najol mong mong dem, ati. Chitobanga chu um angai. Min kei jong hi kum ijat meithai kahi tam. Ahivangin kamit chang phelou. Line chom chom a ihung kihou uva jong atamin ahi. Ahile ilung nalunghel jong chu mi koma sei hih ding. Nalunghel nasei le naseina pa chun nahin ngailut ding. Nangman jong ama chu kingahna nanei ding. Chuchu kipalna lentah nang dang sut ding. Nalung ahel kom le, nalung adonna, nalungkhamna aum kom le, na u Gigin teni aumin, abana chun amasapen tah chun Pathen aume. Meithai hon dong sanga hi Pathen ahe ti hi sumil hih. Ahi ti chan hijongle chu hi sumil hih. Pathen henga nalungdon nalungkhamna jouse chu lhun un. Chutile Pathen in nakhankho diu angaito ding. Pathen in mihem lungsunga na ahin toh ding. Ateng tah le chun, Pathen a nakingapna ban uva chun, nalungdon nalungkhamna chapang ho chunga aum a le na u Gigin teni jong aum nalaiyin. Na u Gigin teni nupa koma phatechan nalungthim seiyin. Amani napanpi a, amani a kona chu loi le gol tamtah anute ho, apate ho, anite ho hung um intin. Chuho chu toh pan nalah khom jing ding ahi ti hi. Hoikim ma dinga, chuchu kaseipeh hintin. Lalam le Thangsei hi ahile, alhanglhah lam ahitan. Ahivangin tuni chana hi Lalam in jong sum le pai ahol anga dih pon. Nidanga pan alah bang bangin ala jingin. Atile apau jong phatechan lunglhaisel in abol jingin ahile. Kakipah in. Imacha kakithopi jou lou vangun. Achunga hin kakipah in. Pathen kathangvah in. Amani jong damsot intin. Atute umchan ho jouse le. Ateng le, amounun pan alah dan ho le, atute ho jouse phatechan hin vekim lhan hen lang, atute ho jouse khanlet ho jouse, amit thei amit mo bonchan hin hesoh kei lhan hen lang, ateng le Pathen in akilah nom jong kilah lhan hen, ti hi amani dinga kasei ahi. Aban kit a kasei nom chu, Thangboi nahi e, Gigin te nupa ahin. Tuchungin nanu le napa toh nanaote toh nahung kithouvin lhan loupi tah hi nasem un. Chuna chunga chun mi nakithopi diu napate ho. Ahilou le koi koi ham, Apang thei ding ho jouse nung pan ahin lauvin. Chua hin Gigin te nupa chunga jong Pu Thalheng in kakipana avelin kahin sei kit in ahi. Nanu le napa le Hoikim insung hi nangnin phat jouse a navetkol jing lhon uve ahi ti hi kaseidoh nomin, navetkol jou thei lhonna dingin Pathen in nei le ngah aphatthei naboh lhon hen. Navetkol jou jing nadiu chu Pathen in bou, Pathen a bou um ahin, chujeh chun chingthei tah in tua jong nangnin pan nalah najal a, napi napu na u nanao mi hijat ho jouse hi hung kikhom ahi ti kahet jeh in, kakipah in nachung lhon a Pathen kathangvah in, vangpha lhon in lang damsot lhon in. Chule Thangsei te nupa jong damsot lhon in, Hoikim jong damsot in, navet diu, nangoicho diu mi tamtah aumin. Hijeh chun pan hala nalah diu ahi ti hi kasei nomin. Keiman tuni hin imacha bol thei kanei poi. Hijongle kei napiu jong hi nidang tabang talou. Tuna jong hi koi koi hi hung kikhom uva, koi koi hi i natiu ham ti hi he behseh lou. Hoitah a kakoma nahung teng ulou bou kahet ahin. Achuti lou a le kei jong kalhasam tan. Hijongle tuna kaseidoh ho jouse chu Hoikim din kasei in, Lalam te nupa din kasei in, Gigin te nupa din kasei in, jinei doh ho jouse panlah ding dan jong kasei soh kei tai. Hiche vang hi kimelchih soh kei un. Kasei tabanga hi naum diu va le vannoi leiset a hahsatna chom chom tua nahet lou pau nahet diu ahi, nahet lou diu ahitai. Kasei ngailou jouse vang chun tua hung lhung lou lai thil jouse hi nahin het diu. Nahet ni teng ule nakisih soh kei diu ahi ti jong kaga sei nomin. Hijeh chun keiman Kongmang pa le Lalam, keiman nalhi thei nalhen in pon khat gasil peh inge katin. Hoinu jong hung dingin lang, pon khat gasil peh inge katin, hin kate, Hoikim. Hung ding doh. Namit napeh ding ule nahin jol ding. Najol ding ule. Nalungdon nalungkham na jong Pathen henga bou nasei ding. Pathen mi kom kitia nasei ding. Henam. Kasam ane ai tai tai. Kanao Titin in jong thu chomkhat jong kasei nom in, ka u teu achunga thilpha kabol nom ati jeh in, chomkhat han kha peh ute, kanao teni hi amani hi. Ati mo imacha kipang jou ji jongle, mi gunchu nu, mi loupi nu ahi ti hi kavetsah in kei jong pon kahin sei ding. Abana dingin Lamngaiching pute phatna napeh kit tau hite. Phat hung Hung che thim jongle, lamngai ching pute, kin a jal in phat ho kamu thei uvin. Amasapen in, i Laivang khojol kivuina thei ding, kin ho jouse nei theina ding. I Laigam sung, ahilou le hiche khosung haosapu jana kahin pen. Chuteng le tuni program kitup tah hin gongdoh Ngaloi ECA Church lamkai ho jouse jong jana kahin pen. Chuteng le tuni kin loupi tah eibolpeh u minister pa jong kajana le kangailutna thu kahin pen ahi. Chuteng le tuni hin ahin sei masan, ahin sei bang uvin, insung thusim hihen lang, chuteng le naote ni thusim hijongle, tunia song idopeh teniu thusim hijongle, abonin ihesoh kei tauvin. Kagel a ahile tuni hin Thangboi upa hi kei min toh kibang chan ahin, Tongkhomang Haokip, kei jong Tongkhomang Haokip kahi. A upa u hi Tongthang ahi, insung thalheng a houlim pa chu. Keiho kapa jong chu Tongthang ahi. Hitia hi min ho jong hitia hi kimat soso kahiuvin, Pathen in kingailu mong mong dinga, insung khat dinga eina sem u ahi ti hi kamudoh in, Pathen kathangvah in ahi. Lamlhung joulou kingailutna in um jong uleng, Pathen in kamin ho insung kimat dan ho jouse hi kavet a ahile, Thangboi le Senkim ahung kichen uva ahile, keiho insung ho kakiguijop nau, kakimat nau, min ho ahin, keiho jong kahung pen nau kapa u chu Tongthang ahi. Amaho jong mi upa ti phat phat na Tongthang hung ding jiji. Hia chu mi upa anti kit uva le Tongkhomang ati kit uvin. Tunia kei jong Tongkhomang Haokip kahi kit. Tunin Senkim a dinga palen kahi. Keiho insung neocha khat sei kati, keiho ucha tam jong kahi pouvin. Numei thum pasal ni bou kahiuvin. Senkim hi kei noiya pa chanu ahin, alung ivui niuva chun aman houlimna anein, tuni hi nang nadin ding ahi ti jeh a kei insung kahung kihou le, poi lheh jongle tia hi tujingkah hiche kin hi kahin del ahin, chutoh kilhon a chu lamngai ching pute phatna hi kei kahung din ahi ti chu keiho insung kei introduction tobang kahin sei ahi. Tunin phat chesa jong tamtah kageldoh in, achesa phat ho vang hi sei ding jong kagong poi, thil chesa insung hung kivaihom dan ho le thil ana kitoh ho, thil ijakai ho jouse hi kanung geldoh in, ahivangin aphalai lai nung geldoh a, aselai jouse sumil ding kanom in, Pathen chate ho toh kilhon in thilse jouse sumil a, thilpha pha madel ding hi tuni hin lunggel in kanei in, chutoh kilhon a chu achesa thilse ho jouse tuni hin keiho insung kahiuvin, chule lamngai ching numei secha hijongle amin lamin katin, api le apu hin, chule u te ho jouse hiuvin, thilse jouse sumil a thilpha chacha kolcha kingailu dingin amasapen in kahin temnom uvin ahi. Tuni hin keiho hi, keiho insung a hin chate ho um soso nauvin, Nemoikim, Senkim hin kabon chekei uva eijo soh kei u ahi. Ama sei kibol lou thei lou ngen sen. Ama sei sei a nu le pa hita ta, u te hita ta, pa len na nu len jongle ilou ham, ama sei sei a hita hi kitol tol kahiuve. Kangai jong kangailu uvin, vangse lheh jong, vangse jongle hitobanga Thangboi toh akichen uva hinkho nomtah man lai uvin jong, kangailu uvin, tunung in jong icha ahin, avangse jeh a tuma kangailu u ahipon. Abul a pat a hi kana ngailut behseh uva, ama jong vang anei lou ngam ngam jong kati kom ngam jin ahi. Tuni hin Henglep langa, Henglep a pat a hilai hin phatna ding ahin, Bahara jong khulang peh gei hi. Ahivangin Senkim ngailutna jal in Henglep langa kipat a hung amel mu ding tampi kamu in, hiche jouse chunga masapen in jong kipa thu kaga sei in ahi. Khu jong in tunsah dang katin kahin mu sese chu nahi jeng uvin. Henglep langa kipat a hiche kin dinga hung soh uva, Lamka in pha kin u le joi sei bang in, Ngaloi hi, Lambulane Ngaloi kiti la hi, gari a ha ha kin ahi. Bara sen, na bana sen, son son ti a hi kilhung nana hi jongle, Senkim ngailutna jal a, a inneipu Songdonia hi hung kalsong nahi u toh kilhon in, Henglep langa ho hin Tuibong lang chule Lamka sunga um ho jouse, tunia Senkim ngailutna jal a hung kalsong ho jouse, nabonchauvin Lamngaiching pute thalheng in kipa thu kahin sei in ahi. Sei ding tampi aumin, ahivangin pha jong hung kinolang ahitan. Senkim hi lungchang jong neitah, chuteng le lunggel giltah nei mi ahi. La jong akilhepna dingin la ho jong ahin boipi in. Na la a dungjuia chu nang jong tunia hi Chungmang Pathen in khojang eito nauvin tin ati hin, khojang nahin to ding chu Chungmang Pathen ahi ti nasuhmil lou dingin ken jong kahin tem nom in ahi. Napiuvin mipi hi najal in, naboncha keiva ding aban ban in homework nahin pesoh kei tauvin. Na homework baihat lou lou chu, napi toh nakihou diu hi mai ding dan ahi. Chutabang a chun Pathen akingau tin, Pathen in mai puipeh uvinte ti hi tunia hi napinu hin thuseina a kona kageldoh tamtah aumin ahi. Nakingailut laiseuva kihou jong kajao u ahi. Insung mi adamna laise, nakingailut laiseuva kihou jong hi supporter a pang kahiuve ti tunin kaphongdoh nom in ahi. Nakingailut nau aumlou le vang chun kihou jong kajao theilou diu ahi. Nakingailut laiseuvin kihou jong nanung uva kading jing uve. Lamngaiching pute sese hi, Lamngaiching te ucha ho hin, anu ahin, tengle alutna insung mite, amajon te ho jousen, nangailut laiseuvin kihou jong, Lamngaiching pute hi nanung uva dingin kading jing uve, ti chu mi pute hi najal a kaseidoh ahi. Tunin kabol nom u, kasei nom u jong atamin, Senkim a dinga aniten jong angailu uvin. Kei hi phat sunga hin aniten jong phat hung mang uvin tin, tengle anu lam ho jong kigong uvin, anu lam ho jong phat chomcha cha kei lah sunga hin mang uvin tin, hiche masanga chun, Lamngaiching api toh apu hi kanaovin, Senkim nu in pon hin silpeh henlang. Pon silpeh ding, vepeh ding um jongle ama hin chu hin bol henlang. Chujou tengle anite ho nakigong ule pha inte. Kipa umin, hibang leiset boina lah a Pathen in nikho pha isempeh u, i Pau Pathen thangvahna iga peuvin ahi. Tuni ahin ima kasei talou ding ahin, Senkim in apha ngen ngen nasei ding ahi atin. Ama ti banga chu apha ngen ngen kahin sei ding ahin, conduct hon jong ana ngaithem uvin lang. Kiletona hi hah kasa mama jengin, kum khat sunga hi khatvei jong Lamka kaphah lou ahin. Chapang ho sikul kai kakoi vangin, a u te ho le chea ka u a palen hi kanganse jeng ahin, ipi hijongle tuni nikho hin keihon imacha bolpeh ding jong kagong pouvin, bolpeh thei jong kanei pouvin, sa toh name diu, abu vang chu avat lai chana kahin pohdoh diu ahi ti chu kaga seidoh nom ahin, tuni nikho hi kagelin ahile, adeh deh in Senkim anu te ho hi kalungset thei mama jengin, ahivangin peh ding imacha kanei pon, ka u te ho chu hung dingdoh henlang, achep phat nu le mun khat na achadon na diu sum neo khat kaga pe nom e. Senkim anu te ho. Amaho hin angailu thei mama jeng uvin, Kei cha ahi ti di jong kisun lel um khop ma hi, achanu hi angailu uvin ka u te ho toh, chana na don na diu hin tin. Chuche kit le insunga, khonung chan geiya ahin mopo ding, avelha ding, a u si hi hung dingdoh henlang, ponve khat keima tah in, keima ponve khat kan vepi ding ahi, hung dingdoh u si. Phaipon kicho ahipon, khotna kikhong ngel ahi e. Chuche kit le, pon lhadap cha hijongle ka u teni hi khat kan silpi khom ding ahin, ka phat kichai nailou ding ahi. Gambeh khat a hung kon kahi jeh uva chu kei conductor banga chomkhat kahung pan kit ding dan ahi. Bol ding chu aum tapon, hijongle tuni nikho ho hi kaga ngaito in, tuchung hi kei kahung da jeng ding ahi katin. I ngailu tampi tah in i jui nom ahin, sum le pai ahin, ahivang chun khat le ni in i hin jui jin, anu te hon jong i hin jui uvin. Ka gel jin tuchung chu na hung lhun lhun uvin ka in lang uva na tute jong hung don lou atin. Tuchung hi ka puidoh ding ahi te, ka genthei vale. Ei jong chapang chakhat kinungah sah nalai kati adoh ding ahi kati le. Pui ho chu seidai jeng tang atin. Ama hi kati bangin aneo a kipat. Hiti vangset ding jong hin tin ama hi alung jong alen in lungpi jong akhol in aneo laiya kum 10 aphah masanga ahoulim ho jong hi iga ngaito ahile, neocha khat hin sei katin. Nilhah apat toh hin khulai kavah ji hon in ahile, khulai vah vah hon hi o, nilhah khat beh kihoulim u te atin. Ale apa khun, chapang na ipi sei ding ma bu na kineh le tave ta ati. Asei sei phat chun kei jong chun apa a ipi asei got hiche chapang hin ga nga ding hiche o. Pol khat jong asim jou nailou ahin. Nilhah khat ale ga na sei nom nom chu ga sei o kati hon le. Ahi hi e he no, tu hin i veng ho mi sa kithatna a chu en na dinga i hung kou tau le. Amaho hi, chapang ho hi ka sol jeh a kahi le. Ama hin adang ana boipi pon, he no, tu hin sa ni thadoh hon in lang, uphu dimset pon ni pe hon in lang, sa longkai dimset ni gonpeh hon in ati jin. Ka gel le ka lung adong in ale apa hin, i na nungah phat le, na jinei phat le, chi sanga tamjo chu ka pe ding nahi hon chu atin ka lhem lungmong nah nah hon in. Ale ipi mi mi nahi hon am ati kit in, neokhat ahinkho, aneo lai hinkho thusim hin sei ing katin, nipi lhum keiya i kimanchah diu hijongle, ipi mi nahi hon am atin kei jong hin, Songthat kahi hila kati le, akhut gil dan dan chu, ipi Songthat ong atin ken chu, kei hi Gothang te, Thathang te chanu kahi chu kati le, ka kicha val behseh e atin, ka pa la atin, na pa khu Henglep te hi khu katin ahile, ama aphadom in, ka kijacha um val le, kikhel doh in atin, khu ahung vah phat chun, kei jong Thathang kahi le hitai ati kit in. Hitabang hin houlim abol jin, ka chate dang hi, hitabang a houlim hi khat jong umlou ahin. Ama hi ahinkho thusim sei le, i let phat le, ji i nei phat le, cha ijat akinei de o, ale ipi akiti de o, ti hi hinkho thusim hi achepi, achepi jeng jeh in. Leijang a school kakaisah hon a jong chun, heno, mi jong chun ideichat hija ipi kati deham pou anti jin. Ama hin athusei jouse hi ikihoulimpi ahile ni lhum lhum a jong kihoulim thei hin ahivangin tuni ahin, ama hi imacha jong kahin bolpi thei pouvin kati jouva kati bang chun, sa toh anite in a u te hon sa achoh u toh me dinga anchang chu avat lai chana kahin pu, nakilah thei u ahi ti toh chun kaga sei nom in, gamtin kahin sei chom ding ahin tuhin, kei chunga nu, Tuinom a kei chunga nu adam hih in, achanu in pon khat ahin thot in, hiche chu hung dingdoh hen lang, chule kanao, kei noiya athumna nu, chuti tah le, Henglep a haosapa kachapau, Mangtinlal, ajinu, Ngainu, ama in jong pon khat avepeh nom in hung dingdoh hen lang, chi ahin, hung o, aban bana kahin tol lha ding ahi. Ani tia chu nakiging jing uvin lang. Hiche hi ahile, kei chunga chanu, achanu in ahin thot ahin, Kauhoihing achanu in ahin thot ahi. Hiche hi ahile, anu lamin ahin pohpeh ahin. Lim ga kila hon. Hiche jong hi, hiche hi nanu lamin. Hiti chu ahin, numei hi Pathen goupi numei gup kanei in, pasal hi ni ahin, pasal teni hin ahet diu ahin. Alenpa hung dingdoh hen o Lalcha, amamona jouse a, hitia hi chapang kai a kai jeng hin neo hung dingdoh doh. Namu lou jong um ding chu o ga dingdoh tang. Hiche hi pasal alenpen pa ahin, Thangbul aneo chopa chu. Lamin Thang hung o langa. Mu jong leu chun amu khalou jong um ding ahin. Amani hi ahin, pasal kanei hi. Anaopa jong hi, agari tola alhaipipi na lama akhut jong hi na leu jeng ahitai. A u ahile, chapang banga, abang le akoma agesah. Kei chun hiti hin kagel jin, eiho mi hi, kei hi kachanu te in a jong kache lou ahin, Henglep a khun khat kachenpi in, ama hin ikou jiuvin, Thangboi thi jou chun, kanop kada hon kibang apa toh kageh hon in, ka u khun, ka u lam khun, ipi ti nai hon a, en jong hin aneh nom hon lou ham ti kei jong chu, sei ding kahet lou man chun, he u kei katute na en kaneh ngai lou, kaga ti jin. Hitabang chu ahin, chulanga, a u te ho hin alungset thei mama jeng uvin kagel jin hah kasa in. Khat khat nin, chapang cha jong hi nalai a, nungpui tango adeicha angaicha jong aphat kipel ka en atiuvin. Aphat kipel chu Pathen in gonpeh nante kati jeng ahin. Mihem hi amang lou dingin chapa nei hen lang hijongle amang deh poi, hijouva apite anute hon asei bang chun, amang ding chun chanu khat nei jongle mang jeng ahi katin, ama hi mo avetna kavet jeng u ahin, anute ho jong nungah sitset nalai u ahin, anute ho jong Pathen jalin adam kim nalai uvin, kalung amo thouvin, a ute ho jong hin apenpi abahsah jeng uvin, tehse ho ham hile mongpi ona aonpiu le, anu le apa hi kit le, silai a hi keiho hi kalunggon bang tah uva jong chat nom u jongleng kacha thei lou u hin eiho. Pathen oi jong akihi in, hita cha phut phut i phut phut ti ho hi bol jong i bol lou diu ahi kati in, ka u jong hi ka sei dan dan a ka um jing u hin, tuni nikho ho hi i gel a ahile, kei jong chu ka houlim louva ahile, Lamngaiching pa chunga ka houlimna tuni hi akichaina hiding ahi tah phat na chu phat kihom tho lheh jongle ka hung houlim ahi in, a u alen pen teni jong hung in tin asei nom aum ahile. Mamang le Lhingboi hung hen lang a u numei lah a alen pen. Ka sei khel, ka sei val aum le, Pathen min in kingaidam ute, ka kipah e, kei phat chan chu tante. Ken jong phat jomcha hin lu ing kating. Tuni a hin, ka nu lampau, Janglenthang, Thangboi hi amel kimu tahih jongle, ka ngailut nau vetsahna in, anu lam ho chengin, bol thei kham kham in, mangmo thilpeh in, hiche bel hi kan pe uvin, ka nu lam teni hung hen lang, hiche hi anu, ajinu, Siamkim Nemhoikim in, ka nu lam hon eipeh u ahi ti, kipah tah in eihung lahpeh u hen lang hile phante. Achunga kijih hi hin sim ing kate. Ka nu lampa khat pa hi hung lou dan e. Akhoh e. Achunga hin sim ing kating, keiho phat hung kichai ding te. Ngailut thilpeh late Pa Janglenthang Haokip by anu lam ho. Anu lam ho in hiche hi kan peh u ahi. Senkim nite, aban a phat hung la leu chun phante. Aniten phat nan la chai le, keiho lang, keiho beh hung kichai bep ding kahi ve. Amasan hitobang phat pha eipeu Pathen thangvah in um hen lang. Tuni nikho hin Senkim a dinga anite kahiuvin, henglem a um soh kei kahiuvin. Ajo a Palen in asei bangin Senkim hin eithu jo tan u ti di jeng di ahin. A Senkim thu hi kanel nom ji pouvin, aman jong eingai louvin, chujeh a chu keihon jong athu hi kanel nom pouvin. Henglep langa patna kahung u ahin, hiche na bana hin sum le pai neilou hahsa kihi toh, Senkim in jong eihethem uvin tin, kaniten eingailu mong mong nauve ti vetsahna dingin, bel neocha khat hi kape nom uvin, Senkim jong hung dingdoh intin, khonung khoma jongle, nalhunna a, naumna a, nachate ahi, nang nahin, Pathen in phatthei naboh intin, insung nu lentah hung soh inlang, sopi u le nao nanite ho, ahilou nanungsang jong hin ngailu jing inlang, namajonte toh kingailu tah in hinkho hin mang jing in ti chu, achaina a kaga sei ahi, keiho phat chan chu tante. Senkim nite hi, lainu hetah pen hin kei chunga hi. Abana, ani vei hin, ani vah hin, ani neng tin ahiuve. Nachang salen keiho phat ichan chun chai tauvin kakipah e. Houlim lou a kiche ding chu koi. Hung le phat. Kon la pa koma ga thumin kipa umin. Phat ho abana min pe jal jong kipa thu kasei in. Jo in isei tauvin. Tulai hi boina jat chom chom jongle, tuni nikho hitobang program loupi tah phat ho imusah upa Pathen thangvahna iga peuvin. Kasei in jo in jong ka u in asei tai. Athi nikho in houlimna ho phat ho ana kimong in. Tuni nikho in ka u boi lheh jongle tunia hi insung mipa a nang pan ding kiti aman jong phat chan um khat nan lai jongle. Chang khat chang ni ka sei nom nalai jeh chu. Henglep langa patna hung kiung a chang khat chang ni kisei lou le, te kasei hin jongle. Natou hahsa mai thei hin hijongle, ni ngah ham ham in lang. I program hi ka gel ji in. Athi nikho in jong program ho hi, program kitet tu tamtah um in. Assembly ho in amang sau sau in. Tu chunga jong hin, jani kho in, Henglep khomung a, houbung a, assembly phat kanei thei tapon, amasa jong assembly houbung a vei ni hi program kajao thei tapon. Tengle, aphat ni Monday nikhon bol kit ni le, program kipichil tah, hilanga kona hin del ding ho jong, tuni khoa hung ding ho jong, program hi thei jep lou, a timing ahile pung 9 hi kit le na. Hiche timing hi, chan nam khat khat ni nom jongle, aphat ho hi, igon dungjui chu ahijeng tan. Ipi jongle tunin kaga seinom pen tah chu, nao u, Hoikim natiuvin, keihon Senkim katiuvin. Kana min kanou kou nauva Senkim katiuvin. Hi tuni in, hilai, adeh in songdohna program ho nan gongto uvin, kipah tah in tuni in lolhing tah in hitobang ho hi nan semna chungchang uva, an gongto ho jouse chunga jong Pakai min kipa thu, insung thalheng in ka u in seita jongle avel kaga seinom kit nalai in. Tengle tuni hin, nao hi, ichanu hi, ingailu uvin, kave in ahile, adeh in, ani, a u te ho, tengle a u Chong ahin, tengle a u Kim ho ahin, tengle a u Chin ho ahin, chu jouse in, nadom, hoitah in nadom uvin, tengle nangailu uvin. Hahsatna gentheina, tengle ima jouse a navelha uvin, tengle a u Gin teni, a u Si teni in, chu jouse kavet nai le, kei jong kipa um kasa in, mabana jong hi, numei hi chapang nalai in kagel a le, chua hi nangho jouse in jong, tu mabana jong, a u Si teni nupa, a u Gin te nupa ahin, tengle a u Kim ahin, tengle a u Chong, a u Chin ho jouse in jong, navetlhah, naban uva, nahon navetlhah lou uva le, ave ding umlou ahi jeh in, tuni hin, ateh teni la, tehse chat thei lou ahitah jeh in, chu jouse hi, chan ham khat na tuni chan geiya navetlhah u hi, kavetna le kakipapi uve. Hichu mabana jong nangho in jong mabana, nan khomto peh uva, acha anao, an vetkholna dinga, ama in meise, tengle chapang nalai ahi jeh in kavetna le, nangho kavetna le kalungmonpi jeh a chu, tuni khoa hi kaga seidoh ahin, tin tengle kipa thu jong kaga sei ahi. Mabana jong pan nan lah uva, nao Senkim hi, Hoikim hi mabana jong pan lah be diu ahi ti tuni hin kaga seinom nalai jin, ajeh chu Kolgam la tengle, insung mi lang ho kiti jongle, mun chom chom a um ngen sin, um ngen ahi jeh in imacha hi, keiho in, kan kithopi na diu le, tengle kan sei diu imacha umlou hi, hijongle tuni hin, a u te ho hin, tengle, Kigin toh, tengle, Kikim holoi, Si holoi in, mabana jong, pan nalah naban uva, pan nalah diu ahi ti hi tuni a, achaina a kavailhahna nom ahi, phat dungjui in Pathen in umpi uvin tin ama jong, damin um jeng nang, na insung u Pathen in, tute ho, Pathen boh tauhen ti chu, achaina kaga seidoh in ti kakipah e, chomcha kaga sei in kati. Kipah in, Senkim inkote ho, thilpeh, ngailutna thilpeh chom chom ho in nei tauvin, pachat lam lheh jeng uvin, gamlapi a kona, hilai mun chanu Themkim ngailutna jal a hung kalsonna ho ahin, pachat nan uvin, na kingailu uvin, thilpha tamtah na peuvin. Hithei le, kei jong hin mo akinei phat le Henglep lang ho hi kihol le kati e. Akingailu thei uvin, o cha nang le. Aban ana chalu hitin, program u hi achaina lang, achai kon cha ahitan, hung sot lou ding ahitan, mipi hon ana ngah ham ham u hitin. I kom, i kho jeh uva hi, mithi jong i nei uva jeh in program hi, sot lou cha hung kichai pei ding ahitan. Hijeh chun ana ngah ham ham u tin. Abana hi houbung phat hintin, aban le khosung VA te phat hintin, chujou teng le, nungah Lheinunkim chun, anjouva lasah chu, abang lheng lhung e tiuvin, athah a jungjel a ansah kitna dingin ana tem u hitin. Ama lasah kichai chai le, kipa thuseina, bepa in ahin man ding. Hiche chu, Bepan kipa thuseina achai jou jou le phat kha taona hung hi pai ding ahitai. Kipa umin, i phat te ho sol he jong le, anai a pang jong umin, agamla tah tah a kona hung kalsong jong i um uvin. Ahibang lou diu ham. Hilai lhan mun jong hi, nikhat nini duna kibol ahi a chu, tuna hi iman chul deh diu ahi. Hijeh chun lung le chimset na kimanchah diu ahi. Hijeh chun ngalal pou ti. Hitabang toh Janglum sung, dona chungchang toh ni, abul lang ho chai la jong le ti te phat hoa jong hung jao mai ti tan tin abul lang in sei la tang katin. Hitabang a Janglum sung kiro Pa Tongmang ahin Pa Janglenthang. Amani songdohna ding chungchang tohgon ahin insung miten, alai Ngaloi mol houbung mite toh, kihettona khat cha aum uvin, hijeh chun houbung mite ho le, insung mite hon kihettona akinei jin, hiche ban chun, program te ho hi ahung kigongin, tuni chan phat a jong hitabanga, hiche Janglum sung kidona amani, kahet khel louva ahile, athina hon a kipen ahi, athi nikho hon vang chu kibang chet lou ding ahi. Ahivanga alhangpia chu athi ni hon a kipen a tuni, kum khat lhinna iti diu mai intin. Hiche nikho toh kitah chu tuna hi alhan sung ihin doh u ahin. Chimna dinga chu tuni nikho hi hiche lai komun a hi lungmong tah le lhamong tah, lhanmol mun hijongle kimangcha ahiuve ti chu amasa kihetsah uvin tin, chuti kilhon a tuna houbung te phat na hi loi le gol tohkhompi dang ho, ja nangho hung pang boipi jongle kei khongai nge kati la nom uvin, kei inomna na uvin ahile, hitabang ho jong hi kabol khapon, hijongle la phat dungjuiya bol thei khamkham, sei thei khamkham a ikiman diu mai intin. Hitabanga nikho le phat te ho ahung kigona, tuni phat chana hitabanga, program ihung lhun theina te ho hi Pathen phatna jal ahi ti he jiuvin, amasan hitabang phat pha eipeu, i Pau Pathen chu thangvahna ipeuvin ahi. Hitabang tohgon ahung kinei ahin, insung mite hon jong kiphalam tah le, hitabanga toh le thamna henlang, ahilou vale hoilai mun, hoilai mun a ipi gel le ngaitona hijongle, neh le don te ho jong lhingset in houbung mite eigonpi jiuvin, houbung miten jong, pan thei dan dan in pan kalauvin. Hijeh chun lhanmol lam jong hi suhtheng thei chan kahin suhtheng uva, bol thei chan, toh thei chan hi, jul lang ho toh kithoa kahin bol uva, kahin toh uva. Tuni nikho hi ibol lonau, ikimanchah lonau, ahilou vale amun amol, akisuhtheng lona pen hi tuna hi ihin man u ahitai ti, thumasa thumakai tabanga ihin sei u hintin. Hiche bana nikho program te ho ahung kigona kipana, tu phat chana hitabanga ibol itohna te ho jouse uva hung khom u le nao, ahilou vale sa le langa, naiya henlang gamla jongle, ahung khom ho jouse hi insung mite ho le houbung mite hon aphat chan kalem thei pouvin hijongle, sa langa hung kondoh loi, noi langa hung kondoh loi i um tah jeh chun, aphat chan kiwelcome na ibol u pouvin hijongle, tunin houbung mite le insung mite takhel in ahung khom ho jouse u kajanau salam kahin peuvin ahi. Chuchu hintin tuin ipi jongle, abana hi Pa Tongmang te hi amaho hi kahet khel louva ahile, 1995, ti vel a chu hilai Ngaloi khomun a hi ana cheng ahiuve. Hiche laiya kona hi kum 10 val tabang hi ana cheng uva, khuti jouva Tibung lama ana cheng ahitauvin. Tibung a aum lai sang uva hi, hitabang dinmun hi ahin to u ahin. Hiche toh kilhon a tuni nikho a insunga aloinu ngaitah ahin, anu le apa ahin, insunga a u anao te chang ho ahin, insung mite chang hon angailut nau, akhohsah nau, ngaikhona jal le khohsahna jal a, hitabanga janglum sung ahin dona te ho hi, houbung mite hon jong kakipapi lheh uvin, ahung khom u le nao te hon jong ikipapi soh kei diuvin katahsan in ahi. Hichun tuhin ipi jongle, hiche lai komun a phat chomcha ikimanchah nau hi kagel a kahile, nidang phat jongle hitabang ho hi, tuna ja hi kikhop lou maithei u, ikikhop maithei diu ahi. Ipi jongle lungning tah in ana pang hamham u ti. Ngaloi houbung miten jong hitabang dinmun ahi kha a, hitabang dinmun hi khosung veng sung houbung sunga aum kha ta ahile, pan thei khamkham a pan ding ti hi kihoulimna dungjuiyin, san lang hihen lang, toh le tham lang hen lang, adang dang ipi jongle, hiti ho jouse hin kahung kithokhom uvin, hichena chunga jong houbung miten jong houin kabol jing lai u hijongle, kapanna thei kham u sum a hin themkhat kithopina kanei nom uvin, hiche chu Nu Nemchin in neinu hung in tin ihung lahpeh u le phante. Ale, ele, Hoi Kim. Anu. Nu Tinkholam kan ti dan he. Ama hung in tin, ama ni chi hung sanpeh u le phante. Kipa um in, tuni ran phat ta houbung te phat ela nau hichan chun tin, bolkhel seikhel a mai le, na kihethem mai u te Pakai min kakipah. Kipa um in, tuni hitabang phat pha eipeh uva Pathen thangvah in um hen lang. Boina hahsatna jat chom chom um jongle, tuni hin lhakehsa katute ni, Kongkhomang ahin, Janglenthang ahin, ina dalhahna chung uva, insung mite ho lainatna vetsahna a, hitabang lhansong bol thei dinga, asopi anu apa hon pan ahin lah uva, tuna chalai muna lhansong hung doh thei dinga i um jal uvin kakipah in, adeh in tunia Minister a ihung panpi u, Pastor pa ahin, chuteng le sah le lhanga jet le vei a, angaina a hung ho ahiuvin, chuteng le khosung mi kimdel a tunia, hilai muna lhansong honna a kikimsel a i um jeh uvin, nangho jouse khosung thakhel in michang cheh in chibai kabol jou pon, khosung thakhel in naboncheh uvin chibai kahin bol in ahi. Sum le pai, neh le chah ibang hah laiya, U Thangsei le Ka U Tinkholam in naote ni gelkhohna jal a hitabang program ahin gon lhon hi kapahcha mama jengin. Tulai didi vang hi ken hitobang golnop le songdoh kitho hi kabol jou lou hel ding ahin. Ahin, ka u teni in pohnatna jal a, nao teni gelkhohna jal a, hitobang program ahin bol thei jeh uvin, amani chunga jong avel avel in kipa thu kahin phongin ahi. Adeh deh in U Thangsei le ka u Lamu hi, keima chulai muna haosa hijongleng, kei sanga hi Ngaloi mol a hi ana cheng masa e. Malai pehpeh a, Gangte ho ham hile, Pu Gangte ho ham hile, Saichang khophat laiya petna patna, U Thangsei le ka u Tinkholam hi, hiche lai muna hi ana khosa lhon ahi. Phat chomkhat in tahsa damlouna jeh ti dam in, damna ngaicha in phaidung phaivai a ana kipu lele uvin, ana vah lele uvin. Ahivangin, hiche Ngaloi mol citizenship ahina, Ngaloi mol kho ahina hi amanghil lhon pon, tuni chan gei hin, Ngaloi mol amin phah lhon le, lhum keikei in alha lhon nai le, amani chunga jong achom beh in kipa thu kahin phongin ahi. Ajeh chu, ka inkote ho, ka u, ka nao, ka sopi ho, Lamka lang leng lha sese khun, nuhei lou veisan atho uve. Ngaloi mol kiti momo hi, geldoh a jong ahin neilou u ahi. Ahin, ka u Thangsei le ka u Lalam hin, hoilai a um jongle, Ngaloi mol hi amanghil lhon pon. Soma khat jong, tuni chan geiya hi Ngaloi mol houbunga apeh lhon ahi. Hichan geiya chu hilai Ngaloi mol ana ngailutna lhon hi, ken jong kamanghil thei pon. Hijeh chun tehse ho, kanu kapa te ho toh, ana lhatkhom nau, hiche lai Ngaloi mol hi, amanghil thei pon, Pathen in phatthei eiboh nau ahin, hijeh chun amani jong amanghil thei lhon pon, hijeh chun, tuni hin, ka u Thangsei jong hi, in nung lang a ong sese hi, ama plot ahi, ama gam ahi. Hijeh chun, anaote ho pasal sese hi, aita ho ahin hop suh peh a, anoi nung pen a hi kei kachen ding ahi ti ahi. Kei chun, achung nung pen a cheng la, anoi a hin naote ho golpeh tang kati le, ngai he kei anoi nung pen a kachen ding, aban ban a hi naote pasal sese kahop peh ahi ati. Hichan a chu kihol tah a naote ho jong, hilai a hi in mun plot hi ahop peh ahitai. Hijeh chun Gigin teni in jong hilai hin foundation khat abol lhon in, iti nasah lhon dem tai kadoh doh kom ahi. Amanin jong foundation loupi tah abol lhon in, aban a jong, Janglenthang ahin, Puikoi ahin, asa dinga chu um soh kei ahiuvin, tuhin, Pa Janglenthang in dalha kit uvin ahile, aita hi pending a um ahitan, akhoh lheh jengin, ahin, ima jouse hi Pathen program ahi, tia ilah theina pau hi, eiho Christian ihinau ahi ti pa hi, ikilhamon diu ahi ti hi kaseidoh nom in ahi. Hichu hin tin kakipah lheh jengin, tuni hin, VA dinga phat kahin nei ahivang lah ahile, lunga mangmo a akichin ding uvin tuni hin keiho authority in jong, bel khat kape nom uvin, hiche chu, authority langa, Pakhai um le ba ha. Pakhai um. Ani a chu Pakhai um ham kati le um tapon, authority langa, sopu ham khat toh hin pe jeng hon ing katin, hichu keihon authority langa kabol thei sun u chu, hung hi ding ahitan. Chule Henglep lang isei sei uvin tua jong hi Henglep program khat um nalai hin, Henglep MLA pu Pa Letjamang, a upa Pa Letkholun, G Khonum a um ahin tua hi. Ama S Khomun nom na a um ahin, ama jong hin, kapu le kapi pon khat kasilpeh ding ahi, atin. Hiche kapeh kah u hin, Pa Letkholun, Henglep MLA pu Pa Letjamang upa ahin, ama jong hin pon khat hin silpeh nge atin, ama chu pon hin silpeh le phan tin. Hijeh chun, tua hi bel kan pu diu, kan peh diu ahitan, Janglenthang loinu Senkim jong hung dingdoh in lang, keiho VA hon jong mangmo a la kichin ding uvin, hiche bel neocha hi jong la kan peh nom uve. One, two. Up, up. Abana ding hi, Nunkim chu umlou ta. Nunkim chu na kigong in lang hiche masang chun, Pa Thangboi Labour hon jong phat chomkhat kaman nom ve tiuvin, amaho phat na piu hitin. Nunkim tu gonsa na chun phat. Kei hi nahe uvin atin, Pa Janglenthang dinga atupa kahi in. Keini hi kakingailu lhon in. Tuni chan geiya hi, athi chan geiya hi kei hin Hepu hi kana tipon, Thangboi kadin ti jeh le. Mi jouse hin akah kah hin jeh chang in hete ahilou le, ajat jat he tin. Ahivanga hiche hile, kana kinel vang, kakingailut vang jeh a chu, hichan a chu kana ikhat ji hintin. Ama um tahih in, aman jong eina gelthem, eina ngaidam in ti chu, tunia kahin phondoh hintin, tunia keiho hile, Thangboi in Shaktiman ahin lam a pat na hi, a labour ho, ahilou le a driver ho sese hin, ani ne khom jing, ahilou le genthei thoh khom jing kahiuvin. Keihon jong tuni khoa hi, hichea hi pe ding khat kanei uvin, kaloi ho jouse chu lungset tah in hung potdoh uvin lang. Chulai mun a hi, hiche phat hi kahin thum u ahin, phat sot lheh le nei ngaithem uvin lang. Kabon uva hi kahung kim jou lou diu hitan tin, aum um hin kahin pe diu hintin, hiche ho jouse hi, hiche kalai jong hi aum nalai in, hiche ho hi ahung thei lou hitan tin, keiho sese hin, Thangboi Shaktiman hi, atol toh, anungjui hoa kana pan u ahin, hichea kona hi Henglep lang ho kana kimu e. Inuina diuva kahin sei hintin, tun ka patient hung hen lang, hiche hi, na driver hovin kahin pe ding ahi ve. Lim jong hoitah in kap vo. Athu jong hin simdoh inge na. Presented to Pa L Thangboi and family by Shaktiman lom ho kahin kiti u ahi. Chilang ve tau le. One, two, three. Okay. Kipa me, keiho phat a jot ta e. Kam vang la a sim sim ka sen ang koi. Hung thong lhun ding nga a lalin ka gal do. San mang hi ham gam dai a khusim nei chan. Lai dip ka tap in ka lai ka hai thei poi. Kipa abana nachal u hitin, kipa thuseina bepa Pa Sopu ama phat nape taute. Kipa umin, tuni ana kigel gel program lolhing thei ding ham, lolhing thei lou ding ham tia ana kigel gel chu, tuna chaina lam lhung tauvin, kipa umin, ahinla vangset umtah in jan lha in isa mata lam lena, mithi khat nei jiuvin program hi neokhat ahung boi jep in, tua jong hi langa tucha kiman, an hona kiman ho khu mata lam lena, houbung langa lamkai lang ho ijat ham khat jao ahi. Nang kigangsah lou le kadalhah diu ahi tin ahin seisei jing uve, nakhongai, nakhongai kati. Chea kihong phat sot hin la pong kating. Tuni sah le lhanga hung khom nabonchau chunga kipa thu kahin seiyin, kei hisap dan a chu mi tamlou ding, iche lhit ni a, lai ka bou lhit ding kati le, anom hi vin lin tan na hi min ahile, idim soh kei kei vin ahile, ingailut nau hi kageldoh in, nachung cheh uva kipa thu kaseiyin. Hijeh a chu, anjou le anhonna hi, hilang hi ahin, program kichai chai le, langa kitolsuh uva, an jong thuhsa koi u tale kilom in. Hijeh a chu an ineh soh kei diuvin, avel in kahin tem kit uve. Tun keihon thilpeh neo khat kabol nom uvin, chuchu kabol chai u le keiho phat hung kichai kei ding ahitai. Amasapen in tunia minister a eipanpi u, pastor, area pastor, Pastor Seijalun, ama hung ding in tin, Bethel in kipa thilpeh neo khat kanei nom uvin chuchu hin pen tin. Aban le, Pa Ngamthong haosapa, ana kiging peipei dingin hetsah uve. Kino ding ta ta. Mithi hi baro a vui ding ati uva hin. Ai, tua, anhonna tucha khun avui beh chu kilap te hen ati uva chu gangchal a kan no ding hi. Abana hi, tu chunga program mi genthei tah a hiche program u subulhit dinga hung kalsong a, kamhei lou a sol ding chu nompoi tia pan hin la ho, sese hi kan simlhah ding, amaho sese chu lang hi, nabon uvin lang hin jon u le chun, phante, tu chunga, Lalcha, Gollhang Lalcha hung in lang, aban le Nu Kholneichong, aban le Pa Minthang, aban le Pa Lungkhalal, nali uvin lang ahung uvin lang, neokhat kino diu te. Minthang umlou ham, Minthang umlou le Kikim hung jing. Amaho hin, an ne man lou, tui don man lou leu a, suhtung a lhei man uva, tunia hi, neh le chah, chan ham khat a ning dia isempeh u ahi ti chu kan seidoh ahi. Tuna bana, hiche song, Lalcha umlou ham. Lalcha umlou a le, ala thei ding khat, apa ham, anu ham, anu hung le phante. Abana song hoitah ijihpeh u le, sound kitup sel a iboipi u, Pa Boijang, ama chu hung in tin. Chukit le, aban le, mistri, head mistri a ipanpi u, Pa Hopu, um am, Pa Hopu jong langa hung peipei le chun phante. Aban le, hiche sol ding ngai hin, sol dinga pan ilahpi u, ipanpi u, Pa Demjaho. Um am, Pa Hopu le Pa Demjaho. Lungset tah in lang hung lang. Demjaho. Hopu la. Mistri pa. Hung lou na. Oh, Demjaho va chu pia. Demjaho. Demjaho va chu pia nu hoi cha. Sol ding ama hi, sol ding hoitah kilom tah, sol ding bolpi pau hi ama hi, Pa Demjaho. Aban le, la ngai tah tah isahpi u, nungah Lheinunkim toh Nu Hoineilam, lungset tah in langa hung hon le chun phante, umlou kit ta. Nunkim hung le, Nu Hoineilam chu po tam. Ai khat, la thei di khat am do. Tun, abana dingin Ngaloi ECA houbung Secretary pa hung ding ham, chairman pa hung ding ham khat. Ngaloi, ECA houbung, Janglenthang le Mamang, Tongmang hetjingna dinga houbunga achin jing diuva hiche hi kong ham, kong hi ahin pe u ahi. Hiche chu hintin, kipa thilpeh bol thei chan hichan chu hintin, Ngaloi khanglaite anjou le hiche program kichai chai le hiche hetup ding, holim ho, suhtheng ding ho, tounai mo ho hi amun mama, nalahna mama uva, inungthapi diuvin, avelin kitem kit uvin, adangpi ding a. Mistri pa chu ahung lou le, upai umlou. Houpu. Ama houpu head mistri, ama head mistri a kona chilhan kilom tah a iboldoh piu ahi. Hiche chu hintin, seima bong uvin, jou le, tua ankong taona, ankong taona jou jou le, boncha kei uvin, hilanga gari koi hon, hilanga an neh a, khucho le an neh jou le langa hung kit thei ahi ti pa chu an neh soh kei diu kidei a hung kisei ahi. Hiche chu hitante kasei thei chan kakipah e. Phat chaina hi ding ahitan, mipi ho jong. An me hi vohsa hin, bongsa jong kihon. Bongsa toh vohsa neh theilou ho dia jong nga kihon in. Hichea chu neh soh kei na diuva kibol ahi ti pa chu ana he u hite. Phat chaina tao ding hi Pa Jammang, M Gangpijang ahin. Ankong taona toh an gop tha ding ahi. An jouva mithi seiu chu ahelou jong um mai, ahe nailou jong um mai thei ahin. Nu Hanthing ahin, 12 le program kipan ding ahi. Hiche chu achaina hetsah uvin tin tun Pa Jammang, ankong taona le phat chai taona Pa Jammang neipeh. Taona hin mang kate. Loupina le ngailutna dimset, tu le tonsot geiya kikhel ti neilou hingjing ka Pathen, ka hou lai u Hepa. Na lungsetna la ving noi na semsa ka, na chate ka lhat le nauva, mi nga dinga thina thei, manna thei ahilou le jat chom chom eisuboi thei um henlang hijongle tuni program ka gonte ho abul a pat a chaichan gei a nangman na Lhagao Theng a khat cheh na nei umpi uva, eisuboi thei ho toh nangman nei kichom khen jeh uvin ka kipah behseh in ka kipah nau na koma kan lhun e nei. Chule ka Pathen, tua ka program hung ka chai u toh kilhon a, tahsa ankong kan kisem ho hin nekhom ding kahi uvin, hiche ka nehna diuva hin na thenglou, ahoilou ho jouse toh nangman nei chom khen uva tahsa dinga thisan le phe le vo a pat na, na chate dinga lhagao le tahsa lama helna le kipana ka chan joh nau ahi theina dingin phatthei nei bohpi uvin tin hijan a chu ka Pakai u Jesu Christa min thenga kahung tao u ahi. Muikhu athim in taikhu kavah jou ji. Video kan kap e. Bomang boi le Thangboi ka senpa hoi. Na chun le jon hoi lam ka bel lhon ding. La lim kikah o kan bo ta na lang jo thong e ti. Hung ngai ta din boi, phat alhing nai poi. Na chun le jo sing sung khankho ding hin gel lhon o. Hung ngai ta din tia lho thei ta lou. I chung Pathen thilgon hi mai tante. Sun tin jan tin in lunggel ngahna ding ka nei poi. Chunnu pheiphung na loi lai lhon nikho. Kou kit ka nom e, o Jamol insang Senkhankho. Hung ngai ta din boi, phat alhing nai poi. Na chun le jo sing sung khankho ding hin gel lhon o. Hung ngai ta din tia lho thei ta lou. I chung Pathen thilgon hi mai tante. Na len gol cheng ho le na sul lungtin cheng lhon ho. Ka mu ji ding lunglai gil bang a da. O hiti ding mel in na lom lhon ho ka tu. Hung ngai ta din boi, phat alhing nai poi. Na chun le jo sing sung khankho ding hin gel lhon o. Hung ngai ta din tia lho thei ta lou. I chung Pathen thilgon hi mai tante. Sen lai nao banga ka kana lon le thong gu sing. O chung Pathen nangman nei hepi o. Tu le chate din na phatthei bohna hita. Hung ngai ta din boi, phat alhing nai poi. Na chun le jo sing sung khankho ding hin gel lhon o. Hung ngai ta din tia lho thei ta lou. I chung Pathen thilgon hi mai tante. Gamvang la a jingsin ka sen a koi. Hung thong lhun ding ngah lal in ka gal do. Jan mang hi ham gamdai a kholsin nei chan. Laidip ka dam in ka lai ka hai thei poi. Kum le lha, phat le ni kikhel jong le, lunglai a nang ngaimil ni um ponte. I von choi te nin sopa hol in vai mo. Na sul nung khankho hi o a ha nge e. Jan mang hi mai le ka chan hin kho hi kamcheng khat pe a tong kai sang louva. I ding a khosin nei chan jing hita ka sang thim thei poi, ka he thim so poi. Lenkhom lai sunnung gamdai chang jou ta. Ei bol khom na sing sung gei tui bang dap ta. Chung thangvan a kon hin ven ka khankho hi. Jan mang hi mai le ka chan hinkho hi. Kamcheng khat beh a tongkai sang louva. Iding a khosin nei chan jing hitam, ka sang thim thei poi, ka he thim jou poi. Chungmangpa laitan chang hi mei tange. Lhau lha se lou, sen om nei, sen ang koi. Na vang khosin dam noiya, chol ta natin. Chungmangpan khoiya ei toh nauvinte. Jan mang hi mai le ka chan hinkho hi. Kamcheng khat beh a tongkai sang louva. Iding a khosin nei chan jing hitam, ka sang thim thei poi, ka he thim jou poi. Gamvang la a jingsin ka sen a koi. Hung thong lhun ding ngah lal in ka gal do. Jan mang hi ham gamdai a khosin nei chan. Laidip ka dam in ka lai ka hai thei poi. Kum le lha, phat le ni kikhel jong le, lunglai a nang ngaimil ni um ponte. I von choi te nin sopa holin vai mo. Na sulnung khankho hi o a ha nge e. Jan mang hi mai le ka chan hinkho hi. Kamcheng khat beh a tongkai sang louva. Iding a khosin nei chan jing hitam, ka sang